mailo maota, ini taulelei, toi anangata, le mawai moenga ngā o si tutono New Zealand, fa apea se tino fōa le potu malolo, lau ai manafoa, TV, la au pese, usa aisa, masini tā lava, telefoni Fiafia Mai isi. A fiu ane loa i le whawhituwha Great North Road o tau, po le tolo fituiva Great North Road i Henderson, le Casa Beds and Appliances, telefoni ovalu selau, lua, 5 ovalu selau, lua, 5. Leo atu le mateba le wati le nei fwita eolo o se fulma le 5 minuto te nele tu las fulu. Tatu te mina le waya ilunga le tautuba le uranga le sifonga le rede Samoa ta slimu vitolo amo. Ia ile mafutuba le tatu watu no itafa fior kilope. Tatu le nafu wa usua iti uti mga anuanga le neita eao fa pe foli tapa inga na e tatu tu asin sine mauta malawa. Au finga ruenga tofia le tua malolo le tatu watu ne ua mau mali tatu pakala me leita eao. Ia e fa wapo le fatalo fa mal fa filoi. Yo le fatu lima fo le proclame le malu le taiao le sunga le atawai meni le proclame le malu le taiao a pe fo le fionga ngal mana tsa va lu ma la tu pe na yei ia le to ngoi na fo la nanga le malu le taiao ni va yasu patalo fatu ma le nganga fifia ma le nganga fa ralo ma lo se fo manuia ma lo fo lang ma le taiao fo mani yaso ma tango fie le lo fo tatu ma taisi de lang ya ia le li mo le taiao fo aso ma tango fie wa mai le tu fa popo yaso le to se fo mo tatu wola fa wa wai o tatu tiu te manga ruenga pe tatu ngaru ai pa pe fo ia onga nai te maiti ia ma au ma sani lava tatu le fu a alo ti e mo le yaso ia ai fifia le to le mo fai un tatu to e filoi pa tatu to e fa tasi le taiao fo le lo fo le li pa balo fo fakta ia tu tatu mo le neva yaso le sunga le to meni mal proclame le malu taiao usua i le malulu ia ele tu lava le tatu mo le nanga mo le malu tatu watunu pe ona ye le tatu le rede Samoa ile aso mo le aso Lea tatu se mai mo tatu fa malstino le taiao io e tatu pa o fa malstino lango fesi malulu o le taiao fia fo ila lu fa tasi mo le sunga fa fenga ya wa pa mo tatu to lunga fo tatu pokale mo nei va yaso wa va ila le manga ia mi ngoia o le mi ngoia mi ngoi lo chino mi ngoi lo ma fau mi ngoi lo loto mi ngoi lo wanga square palingi me fatalo lo sunga fa fenga le taiao fo fatalo fatia malo se fu malo langi malo fu le usun le bayaso ato bi ele lo fo mlanga le le tu o i fu fe un ngal le bayaso ele fu wa kulata le weekend atetia io e mana ya bayaso malulu ia ele tu ani me tonu fa ia lo sunga fa fenga io atetia ole malulu ia on masan dia New Zealand ia ole malulu sa ele ska me kien sa mo Samoa o femme sa por pusa isa ile ki me le ola le renga malulu New Zealand Sawa. Ai pe sa ka mai pe se pusa iso le fa ola mai. Ya, o fisining selection kwan mala wa kwa ma le ska mai ki New Zealand. Ya sa ska mai ki mo kwa le mfenga kun malulu sa kunga ya yulai. Ya sa lo fisili lunginga ka ko kwa fa ku ska mai pusa isa ile ola le renga malulu le. Ya. Fa ku lom tu ya le ye el malulu ai malulu New Zealand wole. Au falar que me ko kapungel pusa isa kapungia. Ia malulu New Zealand ia foi. Ai ku nunga fai so fa malostino, ka un fai so fa malostino ia. So al vale pusa meri, so al vale anga ile. Ai number awala ia ko so al vale mai kua ia. Ka wo apa ile tino la to ia mai ta oko po i fenga malulunga tino al tino po. Le tau fo ile lo wala taiao a vil fa taile tua mo le malo si fo mo le ola fo mo fa mani anga fo le ni taiao ia le ngata fo ile ia o rusua i tatou le taiao mo le taiao man fa taile li fa anga yo lo mo tatu tino ina ia mo se malo si fo fa fo wina le malo si ia tau no fa se ngal wenga la tu tatu tino ina ia fanga yoi lo winga fe la vala te mafuta mai tono lo fale fa finga winga tono lo ta vale e nga yoi ke alwa ma mingo fa pinga yo di mai ko lo ri ya ai me se fo da winga ta vale pa
Ia wa Amerika wa dar fa pia. Ia. Ia a kula ia alu lima kasi o ku ia. Me ka kala ku i fa pia. Ia. Fanga ia boys kebi. Kene lor ke mi pi oso ngale se ke oso fa fo se do fa ku ngale la ka pe ka kala ke mo e lungol lo. Ia le lo wa vala mo le ia o ke minga. Ia ele fa pena ave lo. Me pasi. Ave pasi. So se tu nga ave ta vale. Wala fa ia ko po ke ulo ver pasi. Ya dia ila nga pa nga ave pasi ke. Al paunga le pasi. Fa ko alu lo challenge fa e mama umi foi. Ele ngo fa pala le malulu ngo fa ngo le mongo. O le mongo. Ia ko kikia mo e nga menga fa ngo. Ia nga pa o ngo le mongo. Ele ma sa le mongo ai alu ngo le mongo. Ia se ala ko foi mama ko ska magiki pa e vonga. Oi, o san. Oi. O papa la kalango mai papa Euskaria. Oi, ole malanga Euskaria ba. Okay. Ya, me ana foi nai ta wile ya foi malanga to ina ini so fofanga fa lain. Oi. Ya, bahasa ko nge silava. Ya, singa ngai kabai. Ngai kabai kila Euskaria. Ya, wifi. Aliás, nei to maiti am fofanga fa lain. Ta wa yo le to tu fo ia le te mari ia le to fa ya papa e se si ainga ya. Ai mari afa pe fa fa la me pone ala ya si ta mo ti wi Brisbane. Oi. Asia ku Brisbane ya asia ku ngai malponge po sini fo. Yo. Ya wa ya nga. Ya nga. E o te me sa ula u di to fa yo mai umata mo ti. Ya nga. Ko for ka mo ki ke malanga isa. Eta warka mai giki ya o lo ki nga o fea Sa o ilalas. Ya. Sel. Okka se me ka o Euskari. Ya. Okka se me ka o Euskari. Ya wala fa wala mo ki poki mo. Olang kai mo le Euskari. Kai mo Euskari la ku ofo. Wa ofo ke le Euskari. Sen. Porque la que fue con o po Euskari. Sorry. Wa ofo ke le Euskari. Se le pe le ofo ka baki wa ko. Ai ida esa olas. Esa olas. Dangal ke mo mo olas. Ia ke mo. Ia man ko olas singa fa nga o ia foi. Nga fa nga o Euskari nga liu mo. Ku sala esa weli do me Euskari. E fa ga o li fa ga o. Oh, je vois ici li. Meu tau e lo ofo. Ala ngai foi salo longa yo Euskari. Ngai foi Euskari ia salo longa Euskari. Wa ofo sale longa que le Euskari. Porque era Porque la quella po Euskari ia san. Jadi, aluga isi sai. Ya. E mo ki go gira ko ya. Ela que ya no pisper fa pe e okka Euskari. Ya, vai já tu fa bastido. Ko le la piga ko nungol ko fa. Ya wa pe yang fa mai. O pe yang fa mai la ku ya skin ola se mai. E un aru pisper fa pe okka se konga. E va pe o konga. Falo ka ko. Ya, falolo. Ka ko pinga ko. Ya. Ya falo. Ngaya, mangaya. Gas. Lua. Ko. Out on fire. Ongo. Fik. Walu. Iva. Fulu ya lunga. Ya. Kas. E fai mali tatu matua. Lunga. Lima. Lalo. Fik. Lunga. Walu. Iva. Lalo. Fulu. Lunga. Ngaya. Ka kongi fa pe lunga lo lima. Pe alu le lo ma fonga lo mama. Ka lai lo mama. Ngayoi. Kas. Lua. Lunga. Fa. Ya. On. Fik. Walu. Ya. Iva. Sei ka pe aku nga ngaleanga yo. Ya, kaku, lunga, kas, lalo, lunga, lalo, lima, ya, lunga, lalo, lunga, lalo, kas, safa ia ilongo foa ma fa pia utau ai, fa, lunga, ya, koso lunga, kas, ya, anu fa pe lunga le moko, lalo, fa, lunga, lima, ya, aya, koso fa pe lunga, kas, lua, ya, fa, aya, lima, ya, kali koso ko auda, ya, falo fa pe le tamutau, kas, lua, ya, falo fa pe, toso le anga vale fa pe, kolu, ya, ngaya, fa, fa ua, fa pe, milo fa pe lo wau, ya, lunga, ya, lalo, le kafa, lunga lalo, ya, taua le fa ngayoi, anga yo ko au to au, kas, milo kua, kolu,
fa tua tau au kas ia vili luma kol vili luma lima ia fai fa pea ngoi fa pea kas lua milo mai tono lima milo mai tono lima alukua ia alu tua fa pea lua aia fa lima ia alu tua fa pea pe fa ke au ia kongi luma ia matau fa lolo fa pea vale kol matau lima vale ia mana ia kau o wa pe lima ia lunga ia kongi kua alu tua sau luma pio ka ngole ole ka ngo fie va lea lua ia tua pe ka dalo lua ia lunga kol lalo fa lima ia au kafa lalo ia gas milo tu tam tau le siku ia ngavali gas lua kol ia ia si lunga ia si lunga vai gas ia lua si dungal va tam tau fa alu lunga va ngavali ongo si mari ia va ali au kafa si de manga ia lili kafa aia kafa ia milo ta fa pea ko kafa ia ton ton ma vai kong ia faisenga luenga tino ma vai kong ia kango la lo vai ya nga fo lu mala vai tonu afa fi tauri ngon manga vai ko sa fa kango la lo vai ia apeu lima ia lalo aia lua ya alunga kol lalo fa lunga lima lalo ia lunga ia lalo ko le loa fai maria tatou sauni ka ko a talo fa tu tatu panga lunga tatu facebook lunga tatu youtube le tayau ya all boxing malo se fua ready go malos kol fa lim on fik van iva sfulu kas lua kol fa lim ya fai lembu van iva sfulu kas lua kol fa luma on fik lo fa pea van iva sfulu aia ba ba kong sao kia ba ba kong ka kere me yo te la ia fa vitauli ia lunga kas lua lunga fa tau lim lunga fik van aia iva fanga yo yelo chino fanga yo kol fa bien sa fa pea iva sfulu kas sa fa pea kol fa lunga on fik fanga yo iva sfulu yo ya mangaya ya malos kaya ma wa kong ya hook ya kas tafa kol tafa lim rafa famingoi sa fa famingoi fa pea ful kas lu fe lembu fa lim aia fik van iva ia seki kol fa le manda ia on fik van ia iva ful malo malos ko ifu sa of ngale lunga ya sa lunga pe tatu lima ya ready ia ku kas lu lunga kol fa itu yang lunga ya ba fik van sa fa pe tawal ful kas lu lunga kol fa lim on aia mangaya van iva ful kas lunga lu kol fa lunga lim on fik van iva aia mangaya ya seki ya seki ku ilalo ya ilalo ku talo lo fa sa ila fa pe lima lim ti lunga lo fo ma lo fa ilalo kas lu ko so ila fa pe ai nim aia fik van yo ye yalo tino ful ya mangaya gong awi ton ya kang ku pe koso mai ku to se tua sa o le aia ku koso mai ready go kas yo olonga bevela ya fa lim on mangaya iva ful kas lunga kol fa aia fik van iva ful kas lu mangaya atalo fati na tina on tama fi alama na te supa bayai ful atalo fatu tatu programe malol fa malos alo fa yo ya utau au mo au con ka lumba koso lunga fa lo lunga ko au leva ngai ka oku ya ready lunga kas lu lalo fa lunga on fa ya iva lunga kas lunga lalo fa lunga on lalo van lunga iva lalo ya mangaya ngaya vai ko fa pe lunga ka o mai barki ngau ko au puelo ready go kas vale kol fa vale lim on vale van iva vale ful kas vale lu kol lunga lim lunga fik van lunga iva ful lunga ya vale ready tau go lunga lu kol ya mangaya on
Seki. Iwa, sul, kas, Seki. lua, kol, fa, lim. Malos. Fiku. Malos. Iwa, sul. Ei. Wala ia. Ya, kango lalo vai, alu lalo vai. Pi fa finga ka fa oso e manga e kinga yoilo ia. Vai melo mga vai lalo vai. Ya, lo mga vai yo lalo fa ko. vai. Ready go. Kas, lua. Ya, lunga. Fa, Apa lunga? Fiku. Lunga vai. Iwa, Ya. sul. Vai lunga, vai lunga. Kol, fa, Vai lunga. lim. Ya, pi tango fo ni lalo yo lo vai. Sul. Ya. Ngaya. Ma vai kong. Ngaya. Fafo, ya. Lalo vai, kasi. Kas, Ya, lua. si fila dunga kabare, banga ya kabare. lima. Fai levo. Fiku. Balu. Apa pele mo fai na si yo wa tamam tina ya ngat falo lo apa pelu ma. Kol. Lo apa pelu ma wa. Ong. Ya lim fai na si dunga. Balu. Iba. Ya, Fulu. Ya. ngaya. Kango au kafa. Pasao. Apa yo tafa. Kafa. Fai lu mangaba. Ready? Go. Ya, Kas. ali yo tafa. Kol. Fa. Yo tafa. Ungu. Mau kafa lo mangaba e. Fa yoi. Fulu. Ad. Kas. Lua. Yoi. Fa. Lim. Yoi. Ong. Fik. Balu. Yoi. Iba. Fulu. Ya. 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 Ma. Bia. Sau lungar vai. Ya, sabi vai. Ya si dunga. Ready? Tato matua ya. Kasi. Ya, lunga si ya dunga papea. Ya, si dunga papea. Lima. Ong. Ya. Fiku. Balu. Ya, lunga Iba. papea. Fulu. Kas. Vai yo tanga tata matu tua le fai atu ya. Lima. Lo. Ong. Fiku. Ingo papea. Iba. Ya. Fulu. Ya. Mangaya. Wa fa mo ko swingal mangaba wa maka kau ngai yoni mangaba. Kau dulu mai ka ko be ai ngai po. Ano. Sau halo kai luma. Apa yang Ya. ngawal. Lima vale vai kam kau. Ready? Go. Ya. Ya, Kas. al papea. Lua. Te si fo papea. Fa. Wa ba. Lima. Ong. Si lunga. Fiku. Balu. Lunga. Iba. Fulu lunga. Kas. Lua. Mangaya. Ong. Fa. Lunga. Ong. Fiku. Adu lunga. Iba. Fulu. Ya. Wah. Mai mangaya. Tama. Mo mangaya fa malos. Terus. Malos. Baba. Ready? Go. Kas. Ya milo tomtau. Fa. Milo langa vale. Fik. Milo tomtau. Ful. Kas. Alu langa vale. Kol. Fa. Alu tomtau. Ong. Fik. Wan. Milo langa vale. Fulu. Ya. Alu tomtau. Si iba lunga. Oso lunga. Ya. Ready? Go. Kas. Lunga. Lua. Alu. Kol. Lunga. Nima. Alu. Ong. Fik. Bye bye. Wan. Fai le mua o ia e. Kas. Bye bye. Lua. Kol. Lima. Fa. Lim. Ya, Ong. si. Fik. Wan. Ya ia se me si le ia se me ka ko kile fai ka ko fai me uma. Ya ia le loto. Kango luma. Ya. Ka. Vai kango luma. Ready? Go. Kas. Ya. Lua. Ko lo lo du mal vai. Lima. Ke faro fa pe du mal vai. O se faro du mal vai pe pa i do lima. Iba. Ful. Ya. Kas. Lua. Lo vai. Kol. Fa. Lima. Ya. Ong. Lo faro lo vai. Wan. Ngai ya. Iba. Fulu. Ya. Seki. Ya. Seki. Ya. Seki. Waka ko ya kuro lunga Lunga Ya. sa fai. Lunga vai. Ya. Sa fai. Ya le fai le tu. Ta tu matua ya. Kas. Ya. Luma fa pe. Lua. Luma fa pe ta tu matua pe ale fai le tu lunga. Fa. Ale fai tu ya. Lima. Ai ya. Ya. Ongo. Al fa pe. Al Fiku. fa pe. Tu Walu. matua lunga. Iba. Lunga. Fulu. Lunga. Ya manaya. Halolo. Ai ya. Halolo. Ko fai le fulu. Ya. Ko sa un le fa le se fu. Fulu. La fa le se fu do ta tu fai le tu lunga. Ready? Ya. Go. Luma. Kasi. Lunga. Lua. Luma. Kolu. Lunga. Luma. Fa. Lunga. Ya Lima. ta fina. Ya si dungal vai. Ongo. Dungal vai. Fiku. Si dungal vai. Walu. Si dungal vai. Iba. Al dungal vai. Fulu. Ya malo. Iyo. Ya. Manga ya. Ule lunga. Fulu. Ya. Malu. Ya le la tulunga ya. La tu ya malosi. Mo la tu malosi e tulunga. Ai ma tu ya ma tu e. Ya. Ai. Le la fai melesia. Le si tanga le mo tatu Ya, matua. moro lea. Sauro ka kupesi. Ya. Ready? Ready? Go. Ya falo fa per vai. Kas. Lunga Lua. vai, falo fa pea. Kolu. E kan falo lo fa Fa. pe luma. E swingi Lima. fa pe nungo vai. Ongo. Iyo. Fik. Mangaya. Walu. Ngaya. Iba. Iya. Fulu. Kas. Iyo. Lua. Mangaya. Fa. Oka. Lima. Mangaya Ong. tele.
Ai tele. Walu. Iwa. Fulu. Ya. Ia. Uma. Ia, malo. Ia, la kulka kopese a. La kulka kopese. Ai vai tato matua safai. Tu matato lu swali tu swali lu ma fa sa famlo ai fa sa calling san fa sa le lu si mama po vi ai miau mai treka tu matato lu swali lu ma fa sa famlo ai fa sa calling san fa sa le lu si va mama po vi ai miau mai treka tu veu la fa sa lu musa si va al Samoa e lo piaceva sa mani e automa si va fai cuca so arme ai vai se maua so tu veu la fa sa lu musa si va al Samoa e fa pisa mani e automa si va fai cuca so arme ai vai se maua Hello. Malo al final, voy a la manga ya. Mon manga ya fai di kakau dah. Eu sou mai lunga, ma fata mi lo fai mai au tanga lue mai lo tino. Se eu sou mai lunga, ma fata mi lo fai mai au tanga lue mai lo tino. Fai au tanga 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 tanga. Fai au tanga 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 tanga. Pau mai ole DJ, uma pouco mai ole música, uma sa ole afro.
fumana ia le fama lo sitino. Si va mai a wale fa vai fa lusi mai le po. Lalo mai lue mai magaia. Se wale kuku si va mai fa un ale bese mamma le meanga mai ai le faili. Ale olengo foma agewa e fali alo ai le fale le lava le si va so ai male ai o soy luma o soy tua to e o soy luma oye se so mai lunga ma fata mi lo fai mai o tanga lue mai lo udino se so mai lunga ma fata mi lo fai mai o tanga lue mai lo udino fai o tanga Bad credit, no worries. At CarPal, we approve Kiwis. Ja. Zo dus. Shake my love, see vai finally shake. Kang ol kapi se Tua. Vai tanga makua.
Malo, banga ya. Sele mari mor kaya ai. Ayoi Iya. Pesi berbunyi ya. Ya, saudara. Basta. Ayo, Pak.
Bahaya, ya. Fauma. Kulay. Yo. Malas. Ya, le fauma loa. Halo, Faftai, caca culu. Amai alei falolo le pasolo cilo. Bunga. Amai alei. Aya. Maraya. Falolo lei. Falolo lei masolo chino. Maraya sia fa pun lei chayao bia lei. Lalu rumah Fiafia Halo Faftai, cai bol cacu waciru bol cacu famers tino lei jayau via leli. Po ia livi inga ile tua. Ono po kalame tu mai mo cacu awal cacu wala maluluina ya, stay mi ona watu fo ile si Faftai. On lewo mai le cacu po kalame si tasi fo cacu po kalame jau o cacu fili market ni jayau. Ya, lewo avono cacu telefoni tolu fitu tasi lima tolu fitu tasi lima tolu cacu laina. Lea wa no mo le malo tatu wa tino ia ni ama fai fo ona tu ina mai ia tatu o loa nei taiao lea wa no tatu le na tolu fit tasi lima i tolu ia pasta ta jalista la ina le taiao ia o lo mari el faafu fa te ko lo to tele la tolo ma tu nita lo fata si malisunga fa fenga le sunga ia pelamo fa ta ele le Samoa ma lo fa lang pising si Samoa ia Mana eu foi preciso que malo Samoa. Paulo kaka la ku ai o lo kalo nga ko le. Uso Paulo kaka la ku fanga lo kalo nga ko ka usang sa. Iya, o fanga la ku lo to kalo lam tangal to usang. No java basta. Fini maketa lo fa sa no mai. Ia sa lo fa ia e ko nga e fi fa ka fa mole e la popo e lua. De ta melu numela fa mole tina. Ia on fa e mai la fa mole. Ia ole o lua kasi o fa o ngo fa di mavad. Te soltasi numela tina fa mole? O lua kasi o fa o ngo fa di mavad. Ia Faftai. Fini maketa lo fa sa no mai. Ma lo se fo lo sunga. Ia lo mo ia kia ule fridge le kiki fo de le nga mo se ai nga ko laiki. O le fridge. Ele o se fridge freezer. E que o mo fiera o lo que foi mal microwave ia era que son ka foi tem as coisas full le ia coco le que foi messi esse mga oia misa o que vou ia o nga ka ia lo que messi le que e foi mal moinga le que le com le single bed le ia coco ai se se mga me nga inga ko fai nga vi mela ia ka mo fiera mga wai se si ole o lua fiku fa lima fiku lima
o ngoi whakolu. O lua fiku wha, 5 fiku 5 o ngoi whakolu, whaftai lawa. Tai. Pini make talofa sa no mai. Malo le se fu monguia lo sunga papilai. Ia. Sa no mai. O la ka fili make kire kau a waku wha mole lo. Ia, sa no mai. Me e fia whakau. O la pusa aisa kamai pusa aisa. Lai kiki. O masin ka mea. Ma u lau ia la poko poko. Ia mai sia me kelele I. Ai le leilo wala au mai le. Wale o lua kasi. Over one. Kasi lua di mafa. O lua kasi over valu. Kasi lua di mafa. Pafkai lo sunga fa fenga ngalo fa kutia. Manguia dasu. Pafkai. Se fua. Fili make talofa sa no mai. Se fua. Ola u fili make ki ole kokosano. Oi. La kosua se me mai lo koksam. Hello? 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 Ya, saru vai? Moa koksa moa kokomaka. Ia, walau mali tātou lua tasi 5 tolu whamoli. Tātou walau. Pini make talofa sa no mai. Alo, se fua la songa fa venga mala usaka. Ia. Ole la ufima ke ki va mole ole ole sink. Sink fo ngale fo makama ia ole sekira e sa o marki o akama. Ia mamori ngai e o lai kongo sike au ngai kongo fale ia pe au nga fo ilalo se sleep out. Se solo mo mia se palama o ngale vidi meka fo ngale palama e mga mia. Ia ma se ai ngolo su ia me se kau a karfia ngai. Kere ko se kau karfia ngai a de ngai anga lai ka kera lau karanch. Ia ma lau unit et CV ia solet la kamanga mama. Ia po ai foi e fia mga mia se unit e ngai farkekele. Ia ka ke foi lau karanch wole fanganga. Ia vini mela ngumela le oru o faka skolu. Ongongo o i fiku. Oru o faka skolu ongongo o i fiku. Pastai lava manuia lo weekend. Dai. Fili make talofa sa no mai. Ia maro se fua o la u make ki o lo ia la ka vale o fia faka o le va fua e de konka. Ia Malaysia u make ka mole o ma mi se kanga ka si la fia ina le ku ngamengi o pusa isa. Ta mole ia fa soka I mela u mela le o lua o faka si valu. Lua siku. Ole o lua o faka si valu. Lua, siku. Hasta lava mo lava no. Tai. Watu lumuri. Pini make talofa sa no mai. Talofa. Hello. Ya, sa no mai. Pini make sa no mai. E pa mo mole. O lo e fata watu fa mo mole o falai o ngau ia me se fo ia ulo. Ia me se fo TV mal pusa aisa fa mo mole ia o Mac ia fa mo mole mala ka ven fa mo mole vi ka wak fa mo mole no Ta mo numero o do tasi o valua tasi valu fa mo Ona e fo wa falai lau sunga. ta o le ia le se fa nganga le o me se falai fa mo mole no e fa fe ulo e fo O kingoa ulo mo kwa e. Tal prestava au a pasta o le lava tatu te mia mana ia o e tau fo ia me sala mo foi falainga falainga mo wala ulo ia ma falai le la pe va kweli le go vinga fiuga ka fu ia te do ala ngala ua oni falai fo mo ni afu mai onga fo ta pa pengi onga mu sisi ke wa bangi a ke wa kankule o le aila ku se alu ku ria ko fo msi Avana belta tu leina tolu fit taslima tolu fit taslima tolu ole el tama tabale ole kids tama tabali fa pensi no fi tama tongo fia ole to sanga tabale do afi le uma pepa no ke uma pepa uma fo ina fai ia le food service la le tabale ai mo ila tu e me se akama finga luenga liu su taiao tongo tan pesini wala mai le olu tasi olu fa fit tu fa ruevi tolu olu tasi olu fa fit tu fa ruevi tolu telefoni nae mawali tatu tamai ta'vale na o tu ainga ta'vale o le misi pisu o le kids ia tu ainga na le tatu ta'vale o le tausanga ta'vale o le luafe
na minuto lo tu tatu pakala le tai au tatu sta vala au le mani le tai au lo sunga fa fenga ngole to telefone nei tamam tina matu o lo ma o tatu a sumpa nei tai au ia wa mo fo disi fa singa mal si fo ni so fo pasta te le se me si le mo na tamam tina matu fa malostino tai au ele wala to breakfast ia be mo for breakfast ia lo le to fa kali ke mi foi le wa ele si like breakfast so ngale wo breakfast si tai au ia ke mira se fulo ngal sukas ia ko le ko fa si breakfast so ngale apu ol moli ia tamalanga lenga se kia ngenge ko inga mangelo mako mo exercise ia alu lo mar kamang le we lista vala le to fa mai lo sunga fa feng fini makita lo fa so no mai ol machine ta mea o le fiku ke le machine e mai pusa ai sa tatia lo le lei sta mai pusa ai sa o le fridge ia mambo le tele o tingi mo le lei ia a le lei la fai mo ia sa le fata tu tau fie la ma e fai ma oi ia vini mai ia ule ele lua valu fa o iva ni ma o valu iva lua valu fa o iva lima o valu iva ia po le o lua o fa tasi fa iva lua o lua o fa tasi fa iva lua ia vili mai ia o itau mea ta se pe ise mea te mana o ia fa tai lava tia tai mari vo tai au ia wa to ngol tatu fili market mo fa fonga tatu watinu ia ai o tau fo ile mo tanto polis fa pongal vas fo lo fo malanga le tatu mo te si langi tatu pokala me fili market i ngol tatu wi de Samoa taimi fa pene ala uma ye mo so lo ia mo tanto ale fa taina mane ia tatu tanga matu ai mo se fo ila tu fa ngai no tatu fa marstino ni as folile ia te tia si dia aso fu mo le swalaile ia mo sing fa sing ngamalo si mo ngai tinam ta ma ia ta pena ila le bole salo ia ko la salo ia la mo kwa sekia ia la songa fu ia ka penga il vai aso atu e fe amngal ani fu fanga le ia wale le vai aso atu e fe amngal wenga me suit ka penga mo saunga wale nga le ka penga le vai aso fe amngal wenga ia si fon ta penga wale ia ta po inga ia sa le tu ia le so valilia so bale so wale mani mo tau mani ma for fanoni ta ia mani so mai ai pa wal me ol fa yo fu ma fang dengan marulu paka so vali la fa pela aberto ina malum ko lungal kai ngalu po lungal ia fa lela ko fu ma fan ma fu tawai tatu ai nga Samoa le tai au mon ba fa te tele ni so ila tu lo fe ngai mal tau sina nei tatu tangata matua ia e ngal fa malstino mo la tu matua ia le la sa fa ta wina tatu pakala le tai au ai fa te fu lo sungal fa fenga o te lo tu no amar piso lo ngal wenga ai wa fa vanga mai la vono lu mana tu tatu watinu ma le ta ua so fu malo lo ina lo tau mo mori atu ia o fa tasi mal tala le sa te tia no telefone ngai ka ma ku sa fe lo ia i ke mi nga bai fo ile exercise ia pe officialing ia po me wali kaya ia fa tu ile se me ka se retire lo ngai nga refile ile se me ka se li kaya malo le tu nga refire ia la ku ngai ke vai ia ke nga wa ko fa fo winda lo tau de le Paulo ber fa malo se tato ia ngai mai sa ngai ka ma ngai ki nga ma ku officialing ia mai po tu Facebook la me wa vai me pe fa mai se vai ku pe fa nga ka fa nga stinga se ko inga ia ska mo te ti fa lo ka ma ku ala ia o va ku le yo ko ke ia au ka lo ke velexes ia mo sa lo ko ele el ko ko inga ma ku ala wa ia ai fa kai le tua malos fa kai ata to le ku ngol malos va fo winda e fo ai fo lo sunga ia me so ia ia wai ia le ka wa ke le ke ka ko me e fai ia wai de ale o kusa bal fingalo le tua ia wa fa pe mo e ko ia o le au le sika e fo ia pula ngale tua ia fai ko kasi ia fa tai le ko le fai ka ko fa ia ta ia fa tino tiu tem fai ia ke bila le ola fa ngalo la le bongo ai fa ngabo inga me le tua pe o fa ko kading me uma fo e me le tua e ka ku fa ngale ngila langi ka ku ke ke kwa ku nga fa msingo ka ku ka ko mi fai ka kalingi nga mai ia palo fa tai ia tatu ka ya ko boxing ka la ka ko boxing ele fai ala il fai ia li te la fai o periquetus
i le paka wangale. I lo le mela le le siku, le ia flat push road. A o le mkanga kalanga la wala papa, akalaka la wala papa wangale le bridge wangale. Ye ngala ngai e fai rako boxing kaya. O le afola fik. Mana ia. Ia, fa balo foi, mario foi le, fa ngol vai aso la tio mata pinanga le sai, lo sungal fa fenga. Ia, fa. Ia, mai se foi fo ngol fa ngol vai aso. Fa tia, ia mo foi ia manatu awal tau tua puinga le tnu, e foi langa le to engol nei vai aso, ia fa tasi le tua mo sunga, ia mis foi fo fuang fa tong. Ka felo i kaya, wanga ke fa ku ngai mo pangi popo. Pani popo, le cinnamon roll, o le German pan. Wa ulal kambanga, German pan. Nangai seki al German pan keki. Ia ai tatu felo i le lo famalanga le tua. Ile aso fua pe afai tai tai elo to so fua maso matu wala ia afai fu pa pas fam kalanga ia balu ave fali o to fingalo anga leile tua i da penanga mo sa ninga le sa fa u le tua mai ia langa le tua ta to felo ile so fua mai manuia. Radio Samoa. In this update, more ambulances, greater training and new systems make up the government's latest pre-budget announcement. Ambulance services will be boosted with an extra $35 million over the next 4 years. It will include establishing 2 ambulance hubs in Auckland and more frontline crews and call takers. New Zealand First Leader Winston Peters says the investment will pay dividends. The overall investment is expected to reduce avoidable emergency department transports by around 23,400 each year by 2930. A person's died following an Auckland house fire this morning, fuelled by hoarded items. Several other residents managed to escape the Trafalgar Street blaze in Onehunga just after 7 this morning. Fire and Emergency Acting Assistant Commander Kenton Rusbridge says there were fears the house would collapse. The building was heavily fuel loaded as a result of some hoarding, resulting in the extreme fire conditions found by the fire crews. Roads in the area remain closed. The Public Service Commissioner says AI is fundamental to our future as more jobs are thinned out. The government's set to cut about 9,000 public servants over the next 3 years, as well as merging a number of departments. It's also upping the use of artificial intelligence. Sir Brian Roach says public servants are already using AI, but not enough. What I want to do is make sure that AI is the first thing we think about when we have an opportunity to improve our process. Viv Beck is celebrating a legal win that reinstates her at Heart of the City. The ERA has ruled that Beck was unjustifiably suspended as Chief Executive of the Auckland Business Association in late March. Jacob Jones reports. Beck says she'll be back at work in the Heart of the City offices next week. Beck allegedly attempted to persuade her executive committee to elect a specific new chair earlier this year. Heart of the City member Steve Belby has submitted a notice calling for all board members to be vacated and be up for new elections. That's news. In sport, a reassuring message from Captain Chris Wood to All Whites fans as Football World Cup looms next month. The veteran striker has been back on the field for 6 weeks with Premier League side Nottingham Forest after almost 6 months on the sideline with a knee injury. Wood has declared he's back to full fitness with New Zealand's opener against Iran 25 days away in Los Angeles. Been playing games now for over a month and a half, so feel good, feel up to speed, which is nice, and ready to continue to attack the off-season. And Wood will be free to prepare once he navigates Nottingham Forest's final round Premier League fixture against Bournemouth on Monday. Two-time NASCAR Cup Series champion Kyle Busch has died, aged 41, after being hospitalised with a mystery illness ahead of this week's race in Charlotte. That's sport. I'm Malcolm Jordan. Use your loaf and throw your burnt toast in your food scraps bin instead of the rubbish. Because every scrap counts. Tāmaki Tūriki, Altogether Auckland. Hey, don't be that guy or that auntie ignoring a sore throat. This isn't just some drinks and lemon tea in your sweet situation. Untreated sore throats can lead to rheumatic fever. Nobody wants that for their family, eh?
Go get your Pepe's sore throats checked at your GP, school nurse, or pharmacy. It's quick, easy, and most importantly, free. So come on, whānau. This summer, take care of your tamariki. Get it checked and get it treated. For more info, hit us up on socials at Stop Sore Throats or visit stopsorethroats.nz. O fia maua sau ta avale po sau piki apu. Ai tongi ta iwa yaso, lua va yaso, pe ta imasina. O le sleek cars o le a maua ai le fisoswani. Ua ta pena le au whainga luenga a le sleek cars mo oi malo a inga. Aua e te popole i se mea e tasi. Te tala fitu aso, mai le sifulu i le tai au, angai le afo le ono le afiafi. Tele la lai au kilani i saute, vili mai loa, i le olua tasi fa, fitu lua selau. Po le olua o, fa lima, tasi lima tasi. O e fufu e whaatau ese lo fale. E te manao i stangate whaanongo ia oi, tau tua mo oi, ma malama i laungangana. Vala au mai loa le malu mawhatau Bob le malu. I le olua lua, tolu ono o, lima lua iwa fitu. Olua lua, tolu ono o, lima lua iwa fitu. Ua na o le Radio Samoa, se furulima iwa toru a mo, e tau tuaina o e i laungangana, fitu aso le vai aso. DJ. Come down and see what Samoa, watch him sway up back. And this the party with Thomas Samoa. So come on, get ready to see what do you want some more. Lue masiva, patau pati mai pisa polo, no le fanu ira ura para lue mai tauiva. Lue masiva, patau pati mai pisa polo, no le fanu ira.
DJ Naira. How you doing, young lady? You really drives me crazy. You don't have a play about the choke. I was at a loss of words first time that we spoke. You're looking for a girl that'll treat you right. You're looking for an daytime with a light. You might be the type, but play my cards right. I'll find out by the end of the night. You expect me to just let you hit it, but when it's still Luas fulfa be tolo chene le chula simal jasi pele fa fonga ba yai ni sinau tatu fa Fiafia nga su filoi ole dei fo itai yao ia mal mafta bale tatu wa tulu malo la fa malo si malo le sai as fa le le tatu se ba yai tau bolongo fo itu te manga luenga lo fa ngai mal tatu wa tulu malo la lo su malo fa malo si dei va yaso atoa oi na usu la songa fua se ia pa ia mai fo le nei itai yao Tatu fafte e pele lofa moleanga leo tatu tapa isi do langi. Mau le malosi mau le fa malo longa. Wa i pele malosi fo ya ti tatu o ngata fo ilia yo le poto le fa tau to le mamalama a mai le tu mo tatu. E fa fo yo tatu tiu te manga luenga. Ta malo atu ile tatu po kala me yaso. Fia lava le te fa ngaluenga yo fia fo inete mafuta mai ai. O le fa malo ana tatu po kala me mo tatu. Leo to lunga. Tatu po kala me mo dei yaso. Pi ia lo fo molenga le leo tatu tua. Te fa maloti na tabab tina matu mo te malawa fa after ma to mai. E fo tatu lunga tatu po kala me le tai lo so lunga le lei ma manu ia lo tai ao. Fa malo fa after mo tapo inga ni va so antoa. Ia fa maloti fo ia ina ia sunga fa fenga mo la tu fal tu lo fa pedala ma futa mai ia ile nei fo ite mo le aso fa maloti ante auto ma lo lavo mo tap tap mo no fitalo. Au fia ngai tatu watu ni tute manga luenga. Niso tatu panga nungo tatu Facebook mo nungo tatu YouTube le nei tai au te se atu fa talo fa mo uto. Upu afa fa talo fatu malo se fo mo wi le nei tai au. Niko le we fa talo fatu malo fa tele mo mai. Le tatu fa maloti na vatine aniko le we fatsima nai monono fanene te vanga Josefo fatalo fatu nei tai au malor se fu lau de lei fa maloti ya fa peia o talo fa le su ianga de lei ya peia malor se fua fatalo fatu se le malu ne malu pio si osi Mikaele mai au va matua nai maso se vai ngoni sila malo le uso malo le malo lo ai masi Pia tau pau malai fono fatalo fatu nei tai au. Se fu lau de lei fa tele ma mai. Lunga tato YouTube lo fatu si mai tai mane pusa. Fatalo fatu fo de tau tua mo tau le nei aso fenga manga luenga. Yo ela fatu le ya lo fa le tu ma pui o tau tu ma fai valo fenga yai. Ma ua tatu po kala me ila tolo ma futu mai lungo meli. Talo fai malo le na ma ua mai o manuia la tau e ma ua foi tatu po kala me ia tatu tiu te ma au nanga lo vatu nei New Zealand ai o lo mau mai la tau le la mo email o lo manuia la tau le lo fo le fa malo atu fa te tu ma fa wai lungo tatu pokalame vai manino lo malu fa talo fatu nei tai ao malo se fo lau de lei fa talo fatu ya semo pari tele fa te ma fa wai lungo tatu tua John le ta fa talo fatu nei tai ao solo a mai le upa fai le mo di tai au solo mata bua fatalo fatu ma lolo no sai te pro mo di talo yo lu fatalo fatu for nei tai au
Ai sawa si kau faru silu sila ikiki de mangamba. Lisiana fatala fatu ba ilunga tatu pokalame. Fatala fatu singo le ao ya pre amum taele. No ma futu ba nei Samoa. I vai tele. Ya se fatala fa mal fa filo to ba ya la pepe pilione fatala fatu ya te udum sala masina. Kisa white mai fala fatala fatu le tayao. Pafte fo ma futu mai fa maloti ya te mane pusa. Se fo lau de lei. Fatala fatu ya te filo va atu wala lau tolo. Lole maftu mai nei foi tai ao. Pa wina tani alu fa fele atu por kalame lengat foi le fetua ya Selina si osi. Fa fele atu por kalame ya Easterland o le shalom. Le fatasi mai nai fea Kuwait. Fatalo fati ya te utole nei tai ao, tai lenga Saulia. Patelu fatalo fatu balor se fo laude lei. Alo fatu mo se ya moriba brother. Absala fatelu fatu mai alo fatu ya te mal fatua. Andrea fatalo fatu fatu mai lunga tatu pokala bela ngata foi le fatalo fatu ya pisi Nico lao. Le fatu si mai nai Otara. Tupai beleina tupai bele fatalo fatu le taya fatelu fatu mai. Ia palolo fo tatu watu no lo mafuta boy ngol tatu tu watu disio tatu fo fifianga. Pa malulu atu tatu watu no. Ole amisi tatu le olilo ile vayaso nei ona. Fo tatu Mosef so tainga fo ile mal tatu nanga mal tatu tu por tatu company o lango malosi ile tatu le olilo. Lo no vinga vas fo. Para ngolongo mai le vas fo. Ole a te lo le atu fa popo. Wale na lu se laude na ngata ile tatu le olilo. Lu se lau a tonu. Mata le vasfo la tu tap aprikama longo winga ko e mawala singa le vasfo la tu se mo tatu la tu vatu tatu de lilo mata le vasfo lo winga le sfa poponga ai mole so leva yaso fa malu watu wa ono lena mawala tatu le lilo vaso tatu nei mantula lena uma le tatu do sela tala le lau tu mole so ta inga mal felo inga fo mal pulenga le tatu tu sa mo Manhattan mal tu sa mo Pegui. O la to lango malosi tatu poklame leo lilo. Ya le ala fai foi ona to mosti seisi tatu fo aftunga inga. Tonu lalva so fo amata lol tatu leo lilo seisi fa popo fo. Ya sekirenga. Onsai ya ka. Mau pele onsai. Mau pele to vai. Atonu selva so fo, wo se la luma se folo. Ma vai dale manga ya. Ya ole anga faftei foi le aunanga mal tatu tatu pulenga tatu tu Samoa pe ona ia la tu falolonga tatu ina mal tatu rede Samoa ya le tatu proclame le lilo ye le fava ya solo mai atu ya le aunanga masani mo tatu we ya la ile tatu faletele le Manhattan o le tasi le aunanga ma tatu te le sime tatu pole hai pe wani fa mo nga tele o ni fa tonga o wani me te mana oai mani le falele e pule tama fana wal tatu lava tunu em faina fa so tatu lava ngana tutu na ime uma te mana wai tau maftanga o le tatu fa aili o le fale o lon te wina mo umala wal tono tatu tatu na le tu Samau ia mal tatu fa ingala tele o tau maftanga esi te mo ina ile tatu fa inga ina I Avondale ia o lo o mafai o le so tele mo tatu ai mai sela tu tau fa longa tu I se tatu si vale tau ta pena tu mole si ngafu ai ya vai le manga ya beta vale lunga tele fa tala vatu mo tau amili ai ono fa tala vatu ni tai au ngata fo le ya Ruby Louis mata mai rewa pa tele mafta mai
wai kuro ka ku ma ole ku la vai la lo le loko ke le lingi fai ku o se makai ku o le Ooh, it's an ad break. Perfect time to be reminded that winter immunisations, including flu, are available now. Schedule them in at bookmyvaccine.nz or with your healthcare provider. And hey, you might get to tick it off your list before the next ad break. Oso. Son, fe o kausinga iau makari I la manga iau lau ka vali fou. La boiwe amu so. Bag. On enterprise motor group man ka. Wa uso yaid kaya wangi. Lei yang whakamoe lau whainga duenga. Ai o akurea Fiafia wa show lau ka mai lunga lawala. Ma wa koinga ka vale. Piki apu SUV, van. So koinga ka vale ha. O fe faltava. O le 5 fiku Great South Road man kau.
Pe vile le over se lau lima o rua korfa. Enterprise Motor Group Manukau. Sa ili, fili, ma ave loa lau taavali. O e sauri malanga I Samoa. Maratua loa le moana rentals. O loo whanga salola na whabitoa e 20% bea e whaunga ina. So se taavale le masina ato me. E mawhaiona pikila taavale mai le malaiva lele I whale olo ma whangali. Whapealo tātou ofisa au tui ala fua. Pe maboli atu fo I le whanatali malo o loo e whamautu ai. Ai ngā whabitoa. O loo ia tātou insurance cover I te fili mai ai ina nei tupu se whaalavelave ai o loo iai le whaamama avenga. Maratua o loo iai le tātou account I New Zealand. Pe lafo sa fo I le moana rentals e whaunga ai le Pacific Easy, pe whaunga fo I le credit card, e tutongi ai lo sa. Morisi whamtalanga wala au le Pacific Easy I le ovolu se lau o tasi ono. O numera masani au kilani o le lua fitu ono fitu iwa fitu wha. Ma le lua fitu ono fitu iwa valu wha. Ma talo sanga I transfer o e I le moana. Pe asiasiani le tātou Facebook o le Moana Rentals. Po le upenga ta whailangi o le moanarentals.com. Moana Rentals o laupa anga e taitolo ina oe a o e malanga asiasi I Samoa. Mō tā penanga o whaamoe te tele, whaafisota ai le Lux Tent Rentals. Maua whale ie, gnufoa, lau, stage maisi. Veri mai loa sa Taj Singh I le olua lua, limatasi o, limaiva lua tolu. Olua lua, limatasi o, limaiva lua tolu. Tasi limaiva tolu. Amo. Taibale wajela uta se fulma fitu bidita talo le jula suma lua. Tale jula suma lua na wida fo leo tatu tala mai samu lona toi fa sala la wina le nei fo ya uli. Apalo tiniso tatu pa angalo ba futo mai tafa fir ke lope. Ma lo ngalu lue. Iniso ilantu o la ua Fiafia, iniso ilantu o la ua beao. Iniso atunu o le fatoa o le uli. Iniso ilantu o la ua taeao. Ma tu inei o le ua amata o na manulu.
Lise la tu so la samunda. Ile tau mafana Samoa. Amato inei ole afetu ai male usu de taiao. Famalos. Awo te fa bye. Kabaloti di sota pa angalo ba futu ba Stanley. Alo la blo sa. Wa mari kau yau ko. Mako e mo ya le fu ma fanga ngi yaso. Ele ai okay ai. Ele yo kai mie. E tapo ai fo. Yo e tatu ko kingi. Ye makako lava. Ka penga runga. Ele ka ko le yo le masinga fo ile ai. Taba fo e kalango aku ai pengi. Ie pusa markama. Ya. Fai Maria la ia. Testiva fatalo vatu le farangolo atu Campbell Ausitalia. Maria tena lo waso. Tem leala fatalo vatu mata go fivole ne yaso. Lo vatu Maria ngalo fengai mo tau. Mele fai matasa fatalo vatu. Ba futu mai nai manrewa. Fatalo vatu single fa fengai lo lani ba fatu ma foe. Mas foi lá o solo mafuta mai Ausitalia, Sidi Ausitalia. Ya solo ya tafito mal fatu Miriam ma mole tolo fa anga mo tau. Vai le mo. Pisi foi ngalu ngal fa mai no tute ba fai vol nei bayaso. Yo no sa ilo loto. Fa malos. Mana ye yo fa mal si au na batu na le ta ya la retoriola. Fa marisi au na batu na le tala ritualola. Momole o le tilo e o lo tatu fa fitauli. Tatu tilo wati le atu fa fitauli. I lo le atu le tatu ti au na ia. O le mana ia la. Le anga i te mi tatu te fea ngai lo ma fa fitauli. O fa pe tatu o ka se fa fitauli. Ai o tatu le tonu e te le atu le tatu ti au na ia. I lo le fa fitauli. Ma na yo le arito le ola na le la. Pa marisi awai le nei fu yaso. Lo wingala. Lo fa fe ngai la ma se fa fitauli. Pole ase lu tau, pole ase to fonga le yaso. Se fa fitauli to tonu o lo to fale po to tonu la unga luenga. Ia e on sa. O le tala ia on sa. Ia e sila ma tilo ile tua. Ia o le tua le tatu te au na ia. O le tua te le. Lona tamau ainga. So sari me ati tatou. Afa pe me tau fasoa au tipu poli. O le fasoa ia nga o nge ia nga o singa kaimi. Ai tilo i manuia ta pena le tua mo. Nga feko ai no kako markama le uki le fasoa. Kauri ai se mere kar. Ai vai dia ia oka. Pior kanga ka fu idil fa be makwa ka ngare ngase. Te ia or kanga ka fu idil wakwa ka ngare ngase le mo wai le yo se kupre ako. Ai vai ia kwa kauri kau kala. Pi wa maka ika. Bo or fanga ui ka ia. Kalu ai le a. O le se mere ako. Ai ako le county wa makwa nga ia. Ia e lua na e ola pe te soifua i le leo se mea. Malo lua ola la i le me i lautanga. A le se me lo lima, ia e lua ola. A ia i le me lo lima, ia e lua fo i ola. Al kamalanga. Ia tātou lua ola i le leo se mea. Ia tātou fo i ola. Ia tātou lua fo i ola. I le iai o le mei tono tātou tanga. Tupe pele tupe. Praise the Lord. Mare kako whawhikaya i rei. I lana whaaso mo tātou. Nevele wati leo tō se fulu male lua minuta tāleo leitu la se fulu male lua. Ua mawhai o na awira tura polo kalame le leimo o i aso taitasi o na o le langolango malo si le whale maliu a se alo le aturuu o ese tātupu Funeral Directors i Manukau City. O kalame le maoe, talo whalau. E tō te lau le pasese o le Airgina na matu tu o Brisbane. I le aso luas fumale fitu Januari, lua o lua tolu. I le tasi le au li whamua moe tau nuu i au kilani. I le fitu i le Fiafi. Uma le lua i tūla. O le mātou whainga malanga i lunga le vaini mini mo. Wa mātou ona tu i lalo i ala vaa. Wa la talasa i au kilani. Wa mātou vai atu. E pei alu solo muli le balele. Na umi lava ona whaatamir milo i ale balele lunga o le ea.
Ua te ama mau le taimi sa ta tau ona tau nu wai I Aukilani. Ai wala o mai loa le kapteni. Ua le mawhai ona matutu lau le. Ona ua lolo vaia atoa ia Aukilani. Ona o le tonu o le tau, o le anga le tau. Le matau te taa milo. A whaatai tale pe mawhai ona tu lau ele le ba. Pele ai. Ia o le taimi lea. Ia o sui ai la ngona. Wa ai atu. O iai le popolenga le totele o tangata. Ia wa a fia tuai mo fo ima. Ma unei. Ona upu nou lea. Ma fai lau ta talo. O upu muli la o lau ta talo. Lau whapea. Lea tuai. Wai ea. Wana o se au na ea. Talo fai. Si o tō rua ma si ap whanau. Ai o whalongo atu whapea le whamatalanga ale to ina pālangi sa mana nofu whatasi I lungo le mato whainga malanga. This time you need a friend in high places. Na te ilawa ua o pese loa I am a friend of God. O a ua le woa le tua. Ia kopo lua whaipo lua sumal tōru. Whai mai na whaatua Abrahamo I le tua, ona ta ua I lo o ia, o le woa le tua. Ia o inga o le talina o lau te talo. Na o pese ai lava lea. O hau o le woa le tua le taimi atua na mato yei lunga. O le vani madimo na o pese, I am a friend of God. Na le liu le mato vaanga I Christ tete, na mato tula o ele manuia. O le lava la o te pese o hau o le woa le tua. Ia pese roa o oio le woa le tua. A mana tua, ele lei mo oe. O le ese tatupu funeral directors o se fale maliu Samoa o le tali foilea o taimi whengata ona o le malanga al maliu maleoti e mawhai foi ona lato awina atu ma awina mai tino maliu o e pele mai so o se atu nuo lalolangi mala auno le ese tatupu funeral directors i le lua ono lua tolu fitu o pea fiu ane ele se fulu malebalu Norman Spencer Drive in Manuka City. It's easy for life admin to slip down the list. So, we're politely interrupting this show to remind you that winter immunisations, including flu, are available now. Let's get them sorted at bookmyvaccine.nz or ask your healthcare provider. Tātou whaamanatu le vai aso o le ngangana Samoa I le Air Veni Pacific. Whaatau so la e au lele lava. Matango fie la e lei ese, whaapea o la tau. Ito tono o le tātou whale o loa o le Air Veni Pacific. Te tala I le asunga fuanga I le asu whareile, mai le se furu I le tai au anga I le ono I le afiafi. Asu to anai I le se furu I tai au anga I le wha I le afiafi. Le Air Veni Pacific I le Auckland Airport Shopping Centre, wafsanga I tonu lava ma le whale ainga o le KFC, lata ana I le warehouse, tuatu C1, John Gota Drive, Mangele. Mo tupe whamomoni Samoa, mana tua loa le Pacific Easy. O loo whaawau pia le tāru papitoa nao le limbatala tutongi pia whaunga ina le Pacific Easy app e whaatino ai au tupe whamomoni mai lau telefoni whebe ai. O loo awanofo le tāru direct transfer ti posi mai ai au tupe le tāru account ma whamoni eina fasili luma le telefoni ma whaatino la whaino lau tupe ai nga whapitoa. Mo le tutongi ina o pidio le mai, mo li te ngā tupe so se whare tupe Samoa, pe tutongi ni no ngā tupe le numpi wha, Samoa Housing Corporation, UTOS, Samoa Land, ma so se au nanga Samoa, o lo mawhai na whaatino uma I tātou au nanga o le Easy Pay. Mo le silafia, o whaasoporia so se vahenga New Zealand o tātou lala, o lo awano fo o tātou ofisa o taro mamangele, pe whaunga le Pacific Easy Mobile App, bo le Direct Transfer, whaasawa I lo taimi, ai siri ato na whaasawa ina au tupe wa taunga tāle Penisini. Mo nisi whamtalanga bala au le telefoni o Varselau o Tasiono ono, po numero masani au kilani o le lua fitu ono fitu iwa fitu wha, ma le lua fitu ono fitu iwa baru wha, Pacific Easy o lau paanga mo tupe wha mo boli Samoa. Le Shine Dental, lau whale wha inifo wha moimoina. Lātou te whaia fōwha te alanoa ngō unifo, ia so lulu tai tasi. Tele e wala e me whai ona tutongi ai lau tong fitinga. A whio mai loa I le 5 Great South Road Manukau, Berili mai le lua fitu ono onu wha, lua fitu ono onu wha. Mo le Shine Dental, e ia inga whapitoa.
Tato atu ya satani fa umaita mea totino Leola vivi imaleta pua iloa iga uata unisi Famano si mai ma Fiafia Mai tato si le papetai Yesu le matai Tato atu ya satani fa umaita mea totino Leola vivi imaleta pua iloa iga uata unisi Famano si mai ma Fiafia Mai tato si le papetai Yesu le matai Perse Fiafia si va ma vivi Perse Fiafia si va ma vivi Alleluia Ma Fiafia Perse Fiafia si va ma vivi Perse Fiafia si va ma vivi Alleluia Ma Fiafia Fiafia vivi ia o oe Fiafia moe ini Uma o lelo tu ai nati nati mai le to ana iu atu ai ona fai Fiafia vivi O to atina whamalo si mai tato sau niga o fai O le tamai Fiafia vivi ia o oe Fiafia moe ini Uma o lelo tu ai nati nati mai le to ana iu atu ai ona fai Fiafia vivi Fiafia si va ma vivi Perse Fiafia si va ma vivi Alleluia Ma Fiafia Perse Fiafia si va ma vivi Perse Fiafia si va ma vivi Alleluia Ma Fiafia Wa kalabe le mo oe tau walunga ile tau tua malaunanga le nā le sunga le whawhengainga. So lira longa yo sua ma le tau whareanganga fo ilea mo tātou le nei taimo le aso. Aso wharaile le nei pere whafonga mo iai lunga le tātou poklame. Kia maa lo la wala sa i maa lo fo tali eino le nei poklame le le mo oe le nei vai aso a toa. Tali eina la vai lo loto tātou te iloa e se le tāua mo le mamalo le tātou atu. Ia me se fo i tātou te tasi. Ta pena toi mo fai ngor baya so lantou e mai se le sabati pa te tele Samoa le tunu pele ya le bafuto bai ngor tatu unanga mo tatu tua pa malo atinisio tatu unanga mo tua ni so tatu company lo mafuto mai fa malo atu fa malo si atu to malo fo le on sai te o te manga luenga le yas fan leile fai le mula ia ai tatu fa vifianga lea a wolo fatu ai mo lantou umala valo mafuta mai le yas i tono fra mai Pata o teria foi ona ngase o le tino. Ia tolo fengai manga luenga le fare mai. Ia lava le tulanga o lo e ia ia u ngā luenga e whafo mai. Ia tolo fengai ma le toso ina mai. O le kukainga o mea aia mai. Ia ma le au tausi mai no ato pa e foi mai wala poa. Pa malo ati ante o tole nei foi aso.
listening fiber environments to get up and go. Si mai ala whaafofonga o le whaapoponga fo ele nei o talafou mai Samoa. Awina sa mai mo oe e lau leiti o whalongolongo le Radio Samoa. Tasilima iwa tolu amo. O te whatalofo ero tātu o tunu i le tauarunga o le ngā luenga usi mai ala whaafonga. I le tausanga e lua o lua whāna whiriwhiri ai se tasi o tamai te i whaamasino o le tunu. Sanga lua e le whaamasinonga whaitu malo, whapea le whaamasinonga maua Samoa. E whaururu i aia o onga tau i to mai le tū la whono, i to tonu o le University o Waikato i New Zealand. O le masino fau i uni o le a whaatauto ai a vea ma se tasi o whaamasino, o le whaamasinonga o tālo sanga apiri a le malo ki li pati. O le whaiunga le masino fau e pe o na whailoa i se li poti. O le a taua o fia i lea whaamasinonga o tālo sanga i lea atunu. E tango fia le sue ino nisi o whaiunga lea whaamasinonga. Ma e to lua isi whaamasino, o le ase e whaatasiai ma le fionga i a tuala tolonga tā Professor Leilani Tuala Warren. Tolu tausanga le anga lue ai tamai te i whaamasino, i le whaamasinonga o tālu sanga le tunu o Kiripati. Ma o le tausanga e lua awhelu o tolu, na whaamawai ai o ia matiute o se whaamasino, i le whaamasino ngā Samoa, i na ua se e atu mlo na ainga e whaamautu i New Zealand. A o te pena le mtanga aluenga leo, whare pui ma le toi fuata ina i tiute, o aso le whaelunga ino le tuto tasi. Wa whea lana au aunanga masani, i se foa i taua mai leo le malo Australia, le Australian Federal Police, o le tiofe avea i mo so te inga. E tu sa le lua se la wafe ta la le tau antoa, o ia masini o le a wha o ngai so ta iei malu o le malo, i teime le a whaatino ai le ngā luenga. Ma o ni masini au ngā tele, e vave mau ai whaamtalanga o se whaalewe, po o se whesoa soani o loo mana o mia vave ai, le au aunanga leo. O le suka masina o le mtanga luenga, le sunga li a tau o le sa Samuelu afu masanga, na ia talia le foa i mai sui o le au aunanga leo le malo Australia. O le tasi leo malo, o se paanga totino o Samoa, o lo oanga le leipea ma whesoa swani, i le mtanga luenga o leo, whale pui ma le toe fua ta ina, i le itu i whesoa ta inga. O le whātu ino le sosa iete o taula sea Samoa i ni tausanga utua nai. Na whesoa swani tele lea i le atunu e se ili i ei fufo ngā se ngā se. Stasi o whale Samoa i tua maota o le malo i le fou, sa wha mautu i ei ta maa matina o taula sea, lea sa ini fufo i ei le to tele. Peta i ele o to i ei lea au nanga, ma ua to e fo i le wha mautu o taula sea i o lato lava nuu mawhio anga, ma nga i atu i ei lea tunu e sa ini fufo ai. O so se iete a taula sea Samoa, na tāpunia ni tausanga utuana i peitai, o leo wa wha i roa le mtanga aluenga o ala manuia, pisi nisi maleipa, o lo lesi te laiso se iete o kompani mwha la tonga tūma oti, wa toe fia wha au fiatu le lesitala o lea so se iete. Wa ave i neire wala au i lea tunu o le mtanga aluenga o leipa, ina ia tu ina atu ni alatu talo sanga, e wha i roa i mafua anga o le tatau, ma le tatau, ona toe lesitala le so se iete. O le whamna tuino le tuto tasi le tausanga e lua tolu, o se kone seti tele o le taleni o le musika, ma Fiafia Mai ma tangata pepese lau i loa i Samoa, whapea le Pasifika na tumu i ai tūpulanga, ma le to tele o le tunu. O le whamna tuina ai o le tuto tasi o le nei tausanga, o whamoe to e whai ai fo i lea kone seti, o le amalanga mai ei nisi o tama whanau o le tunu o mai fafo, i la tau e taleni e le musika e Fiafia ai. O leo wa wha i loa i wha asara launga a mata, o le tasi leo por kalamere o nas fulfata usanga o le tuto tasi le masina fou, ma o le a whaia lea i ruma maota o le malo, i le ele fou ma e le aise to tongi e mai moi nai. Wa wha i loa i ia wha asara launga, o le kone seti,
Mātau nisi o tamali I lawi loa le atinu le musika. E peo le fionga ia whana nā Jerome Cray, wa wha mautu nei a Amerika malona ainga. Wa wha iloa I fo I le whaiai manisi o wha fianga au siva lawi loa, e peo tama I tai o le ano fale. E tolu aso lea konseti, wa wha moe moe whaia le pōru mā mauto le malo, mai a mate le aso kufua le aso mumua Iuni, ma le wha moe moe tauanunga, I le aso lulu, le aso tolu o le masina fau. O tau mo whainga I toi a uri wha maa fola. Le loto I fale o le pūlenga le kapi Samoa I le vao sui o le komiti wha foe o iei nei. Wha pēr sui na iai ai ua wha se e tuangalu. Sa a wai le pāle mia ma le sui pāle mia. Ma nisi o minstara ka peneta e au fiai. Ma le minstara mtanga luenga o ta longa. O wha asalaunga tu sa o le vaenga wha asalaunga o le talamua. Sa mori mawina ai le si o fina ngalo nisi o sui o le komiti wha foe. E au fiei te fono. Le tō whāna mula uru samileota. Ma se tasi o tamali I sa avea masui o le komiti wha foe. A ena wha ma vai ni vai aso talumai nei. O le tō whāna mula uru samileota ma se sui o le komiti wha foe. Le fionga ia whale o ma vaenga titi mai a tafua. Na whe lafua I fina ngalo I se whetū wha inga. Ma le fionga ia matawheo George Latu o se tamali o lo I tutonu. O le itu tino lo o te pena ina se isi Iuni le kapi fau. O mata upu le loto I whale o le tā longa, nā ngā iei lea whetū wha inga o mōri mawina le pāle mia, ma sui o le kāpeneta. Peo whanga sau ngoa le whionga le pāle mia, lea whionga I minska. Lafo mai a kako kake soal pule. E wei tala ngoa mai sponsors. Oi le commercial director. Oi. E kere whangu. Nā mea le kau mai ngoro kakia kako momoa. E kere roki fongo. Sa I tongo report. Nela e kau le pua malafu. Ka akia kako suala pule. Langa e kau si a fia mea ia. Ia langa mlau. Ngau le sa. Ngala fe meo kere fongo. Le sa nga sa wanga. Sa malulua kwaro fionga le pare mea. O el commercial director. Ia. Ale wa sponsor. Lalme wale au mai ele whaila ngalwe. Ia. Ai umale ele whaila ngalwe. Ele ku mai whaila ngalwe. Aloha. Mamalula foi para mim. Não, olha, na rua malu se macocala. Tá com cacala moa. Ia ngale, ia ngablau, kala. Le mafuanga ole, ele fauma. Ole ile. Ela não é só cacala, pura cacofusi fa o malo. É agora, vamos mais que nada para aqui é minha casa. Não mau tem o palmo. A rua fa o palmo, ele mafuanga. Mafuanga ka ko il mele fale kongule wale fale o ye mafuanga ka fenga normal malole ye mo so ka fenga la koyo ela ka ko ola la fia o le il pa il kape ka ka o fale o kape ke ye la ko lo mafuanga o ka ko fale kongo fa pea na mi ka imela mo sa mo fa fia ye kape fa fia ya pare ma vai nga ma ya pare ma vai nga fa ka ko koko foi yo e lo fa ko le sta ko koko che fo fole ka ko la kape Malia usai mai te ngakua kwala ko kala ngoi polisi ne va mo mole ka se fa pela kala ni o me ye kuku mai ka ko la kapi fa mo mole awu ko ki avea ile fiona le ri pale me ni se awu ko ke o pale mia le o sa ne o pale mia o ile de se pale te fa fonga mai o fonga mai o la o fiona fa fonga mai o le ko fa lo le ko me o ai le fa fonga mai foi se le fa longo ngai lau sangwa o ile e me sei se fa kari o le ngai kongo le por de umilea le ngai le por ale ke ku inga la kapile lu su ka sanga o le ku rosfu o ai ku ai ai sai no kongo le por ka sanga ne ko ai sei a fa nga kongo o se la nga o se ko pe ese me fa nga o se ai le mo no se ke mal malama usai mai ke mal malama ka ko la ai ai nga Kamu ka o se o le se sta ka feo ko na mula ulu ma falo ma venga ele o folinga ia o le so e nga kue ka unga baba ia ku e ka ko malo ele o le nganga ko ile o manga ku e kalor ka ko kalmo nga ile so
E lava lo mga ko mawalunga. Sia o le paia o ainga makapa au ngai ngā. Le paia foi falau podo kofinga. Ngai ngā. Amula usami. Ka kaunga lava lau sa. E lava sa ku wafu lau sa ngonga. Lau fikalainga ma le pau o sunga. A faila le fainga le o ko nga finga ule ko ke finga o I ko ngale mangu ko au yo ko me fai. O fina ngalo ia I se fetu fa inga o langona, I le fono sui o le komiti fa foil la kapi Samoa, au mori mawina le tai o le malo manisi o min star le ka peneta. O fai lo mai se mori mau fa tuina na a wai le filo inga. Wa vatu le fina ngalo I la tau o lo fu e fa tu se isi uni le kapi. Ina ia fa se ese ma le pulenga le tālonga le kapi ma le komiti fa foe. I la tau o lo iai tofi fai pule le pāle mene. Fa pea sa avea ma fai pule. O le lato mau e le te tau onto iai ni tangata o a fia I polokiki I le tonu o le pulenga o le tālonga. O lo iai foi se mana o watu ina atu le komiti fa foe le kapi Samoa. O te tau na toi teu le fa vai o le pulenga o le tālonga. Manuia le fa ingo le vai aso isi o tātu utino o Pui pui lo a inga I le tau malulu. Au e te whaatali. Whaatonu nei loa lo tui ar fulu. A whai ngono li mau tau sanga pe o vatu. Pe maua o e singa se tu mau. Mai tanga. Po maua foiso o alo I singa se tau manawa. E ma whai o na whai e fua lo tui ar fulu. Tanga iane I le upenga te whai langi. bookmyvaccine.health.nz E vave toi whai ngō fie. Mo whapesili manisi whamtalanga. Really Maile Vaccination Helpline. O valu se lau, lua valu, lua iwa, lua ono. O valu se lau, lua valu, lua iwa, lua ono. Po o le fono. O valu se lau, tolu ono ono, ono wha valu. O valu se lau, tolu ono ono, ono wha valu. E siri le puipuia na I lola tonga fitia. Whai nei lola utui ar fulu. Ta lofa lava. O le siu fofonga le nei o Samoa, le Radio Samoa. Use your loaf and throw your burnt toast in your food scraps bin instead of the rubbish. Because every scrap counts. Tamaki Turiki, altogether Auckland. Sunga o whenga whakau e lo kawale fō maunga Max Ila. Senga o ka amilo e o kilangi. Mo koe foi mai lava I o Tara I le Tire World and Auto Limited. Lea mau aiso skoi ngā meg ma pau kavar. A ole me piko sidi. E ngā le lua lima ka alalwa ia so le kokong. Le Tire World and Auto Limited e te mawai ta avale ma pau tau ngō fia ia New Zealand antoa. Mo fo ise ti mag wheels mo so se tu ai ngā ta avale ma le telo isi au onanga. Warren Up Fitness I le na ole se fulu tala pia I wha I lo iei na e wha afafonga le Radio Samoa I nei wha abitoa. Talia wins quotes, cue cards, maisi. Walang Lola Tire World and Auto Limited I le lua fitu tasi tolu o mo pau ta avale. O le lua fitu wha tolu lua o mo le whale inisinia. Tātou whaamanatu le vai aso o le ngangana Samoa I le Air Vani Pacific. Whaatauso la e au lele lava. Matango fie la e lei ese. Whaapea o la tautau. I te tono o le tātou whale o loa o le Air Vani Pacific. Te tala I le asunga fuanga I le aso whareile. Mai le se furu I le tai au anga I le ono I le afiafi. Asu to anai I le se furu I tai au anga I le wha I le afiafi. Le Air Vani Pacific. I le Auckland Airport Shopping Centre, wafsanga I tonu lava ma le whale ainga o le KFC, lata ana I le warehouse, tuatu C1, John Gota Drive, Mangele. A Chic Homes Limited. Wale taimi mua moana nei o mawhai ai ona rent to buy. E yeisau kiwi save money nei e talafu. E mawhai ona mātou fisosoani. O le finance e mawhai ona amata mai I le 5% le deposit. Whaatau sao mai I lātou e whausia whale. Whaingo fie mawhawe. A Chic Homes Limited. Whafso tai mai loa Shemaima I le olua tasi lua fitu o valuli maiva. Olua tasi lua fitu o valuli maiva. A Chic Homes Limited. Amata I le aso mo se tae au manuia. Tala whalawa o le siufonga le nei o Samoa, le Radio Samoa.
Na ia mabanga mana musika mo tantou le nei foi tai malea sino se mate malo watino se formula iva miru te wate nei li tu la se formula lu. Ta walunga le tau ranga le fianga ngal mana tip au tanga vai mo tatu tala mi Samoa le nei foi yaso.
fitu le Fiafia nei o la mfeto mori atu i ante oe. E ala unanga mo tātou ala whionga ngal mana mole ne vai asu. Ia le toi mo fu ile si whapoponga le songa fuare vas fau. Ai malo ala tātou watunu, wha malo atu lava ia te utou. Le unanga foi ma tautua, pe ona tautua i le tātou watunu i so se matanga luenga, so se pisilisi, so se company olo e ngalu e ni asu. Pabalo te fole au nanga ma tautua tātou e veni olo langalong malo si fo tātou poklame pe ona i le so. Ia mana nei masina. Pa malo fafta ia tu tātou pulenga le veni. Ia mana tātou fole lo ina i mangele. Lewa se bali sao la unanga ma tautua tātou omeka kansa le sunga li pule, sunga tukisia mo tātou. Ya, sa ini statu tavali mal fengal veyaso. Patalo fatu sia malo le sifo mo ni yod. Ya, patalo mo wala sunga le pasalam. Ya, manang fifi manang fa malo e. Ya lo fu fatu ma patalo fat foi. Ya mo runga sho tatu tinu Samoa. Pa malo se fu mo pa malo sia te le nei tu da le. Malo ale no sai. Asfali de do ye so le va vele veyaso. Ya in medio de to telefone mal le tu ko le so tu. Ya. Ele so tu ele já se foi fatura se mul vai assim a ele faz mal longa mon bikin na ia ia pemina ai ele ia pela se tu foi ala mas so no ola udi de uta ia sto tama ftanga fu ia ma mo vai ainga ia me sia la kai fa pingi o lewa kamala ka alwaku la ile fado singa ia me se foi tatu fa Samoa wa makua ma ngai fa ko ku kanga lu poa pe ma ngai las fale ile yo kamala ngai ka wolunga le yeso la so ka do ia sa le lama sa wa ngate tia wa kamanga les fale le salangi ia e ka wolunga les fale ia pa ngu ra kamanga ngai ka lo fe wa bela fa kasi mai ala na Kurai mat polo fe foi dele mare yang singa maso ho dele pa onga ile kale lo fa ponga samon ile ko sa mingo fu ainga foi ole foi lo ala ko via tia e man ko foi astongia fa pe ka sa mi de po inguingu la so si feunga inguingu so si feu awolo do ia inguingu ngari u badia e mole foi ele o que me la vai da foi ele foi ele pa ngumole pa la ko via e man ko le ngala le feunga e foi e ngalo lo kama o feunga ngai e foi fa la fiel lo kama ia kama nga feunga ke fa mafanga ia le aso voi dele ili feu ili lo le so di sauna marcalo kau manga ia la fa pela lu po fa le kau sa o melonga ile umbu ile pise Samoa ile nga palangi de ai ia voi katiola ia kalo fa te lo si va nga listung ia ele por la mesa se grupo Samoa grupo ai ia man ko foi da ngala tala foi da tung sia fa fonga la tunu tau sami tangata pe tatu te aia le upu i Samoa. Ke whako le maanga i fune se ka ke o solo ka fia upu aungi, sorry, e kasi ala ka uvo ile lolo le ala fa upu o ka le lava. Pola le seseng. Ele panganga me kwa lo inga lo ka ku Samoa. Ia. Ale lava pengule i popo pangai ka wai roi ma. Ya tudangana tu via ngai la ko ye le bebeng ya la pa wo vai fu ngai me kwa lo ngai yo ma fo la ko ye aba kus sanga ko si la ko ke le ango de do kwa ngai lo sai tu ka ko Samoa ka si ko tika ka sa ngai aba ko sai tu ka ko sa ya e ko pe lo pe la ke o ma ale sai tu la tu ya yo au ke whako o ala whau o po aingi o le veving. E pe ai stigma i gypsy po aingi, yo. E kukusa... E whalau. Kukusa lelea mal veving. E kukusa lelea mal veving tu ala whau. Kilo kei, whailura e langu biole,
O a pa we di bengi ai le le to singa tinala ai Oh, kusala biasa oleh kali kalau ngongi ala for puai ke defai me ke vengia. Ja, so follow so lo fa pa e me ola fa, ha? Kalau ko ala for puai so bayari ola fa, sorry. Porque não fa kuskusa, ku le puai. Bengi wala. Amuya. Eka menga. Tali leia to singa tinala ai ngai oi. Ia ai sa ma ai. Fafangai falawa. Usale. Kuso sa olve vengi dia kuso ke puaa. Kuso ala for ke puaa. Gitu. Wah ngapai dia apa dia. Umaro ka fa salong. Yeah. Yang sexually lu mo kuwe ka tu siu kwa. Wala nga nya la salang ile. Ya udi la kuwi dia pia la kuwi ya. Kongo. Ya le tau fu nga wala kongo fi. Wai ai afapela o afapela e fa fonga ba si o le vengi ala fa. Dei, al va so fo fa mangi fiangi. Ora ngole. Mai mo pang fa pe, mai ngo ka ngo ave sio ka la fa ku fa lo ka sau. Oh. Apa? Ya ke man ko fa ia ke la fa me fa kuanga sui fu malolo inga. Iya. Awal ai melolo. Ya, oi sila ada kucing aku, ada kucing aku level mengaul lokal aku ya. Iya, Aku Somalia po sila ko ba ay tengah to soitua. Ba ay tulo ila maile wa pangul kamera to yo ila le tau sabi. Na fa lota to inga foi to anga te tau sami, to que so san ai au ke fo mai, angelo yo ne ke mai. Ava pengela wakala po wakawa yo ala fa wo ving. Ya, po ko yo kafa. Esi del pa kali do pe me ma fa kali ka ma visio kala fa ku fa le maloka ape ya ngolo ka va ya ko fa ka wala po ya wa ko ya ka va ya ko wa ving yo kafa yo ka nga vesi ku fa ya malolo inga so waru so fa pipi. Ya ai ai lagi ala tau bola. Ala besi mun mori da. Walau ka kala ngongai. Ira ceu nga manga ya kele manga le wo ira ka faso Ira ceu ngol chino tangata fo ilia la ngai ta tu ceu. Ka ko kila po sa uri dia ka ke vai ka ko au vai o fai kau. Ia o ala fa o fai o au kafa. Ia o ka ko box nu ngala kala ke kele box. O ai le fa aka piko sido le ta o ile vai ngo foringa. O le pusa ku por tina. Ia por tama foi fa ka ingala ava pe vai ku le tina wala po o kau ala fa o ai le sidia teia o le tama ilana e fai mafa ata po le pusa tu. Ia fa pena foi le tina le tama ava tu tama wa kau ia ala fa a makonga wa vivengi mai wa o ai le pusa tu o le fa aka piko sido ta o le pusa ku po le sidia le tina. Ya, oleh saat itu sili lawan tawa. Sia oya tu dua. Ya. Sia oya tu tonga. Ele tahu dia lihat dalam kecil tu ai lihat oleh saat pun pusku. Ilo la po pusku. Tahu ini pusku fuanga. Betul. Tapi tu kalau file pape ya. Fa pero mo so mang ile dan bebingi be la po so to lu po la tale ya e pule ato silo mi to la to ye la po pe pai iya ola to tonga ola to tonga ka benga o tonga tai bebing bekino le e ka benga ngai ka so mi ma me ayo ai sala le fanga ya ongi ferwa Because I leva pior leva fanga o le lo fa le ai fa fanga ia fanga fo fo fa. Manga ia keri. E se no umo fo mai sori.
Kon ka le ro fa ga bia la ko. E se no ngo fo mai mau panga pasi lau fa fo mai. Linga ko ka sia le minga. La kula la fa po mai. Ai ke una bele pasi mau sulu makapongeu le oro. Lenga sawo ya le mal ai bien fa ma. Ya vai le mai la tunu, vai le fa mai la tunu e sidi ale fa atala totonga wa vai la ese ru le e se ru le mo lu kama le e tongsia e se le ringi kamo kongsia. Ta o sta ta vale fa ngol verso stongi. Le ale tu langa lo ye fo il tapatia to tatu wa tunu fa ngol verso. Ya fa tai mo fa filia mo fa mai so ti pai malu pu enga tatu tu creo Samoa ia suanga la bala to ti la to ia mo tongsia ya. O fa file vuelta to atu o wa foi vai ai le ya so la to ia le to le menes for ready ai fa malu tu te upu sala o le to mali foi le fa ponga ya ta foi ai le ai nga te nu le ai nga ya indu foi le ngi bang le ngi fa tu wai mai poto la to tai ai fa te mi se foi ya ai fa sidia te tia pa tai te le lava ya pe la vena bala mai foi le asolulu ya o foi ana nafi ya o foi le so ya te tau foi rau para uma nei tu la to ir ta ya nei le uli la to ya fa ya tuta tu da vale e mata vale ya o fa tai la vale mamalu la tunu o fa ngai ngato tu ya e le ya se si fa molunga se si tu langa ana le fa tai la to sia pa ya sa mo o tu pelin la sa mo ya e fa ngai ngato tu na o to mi po mamalu la tunu mo o tu ma atu tu muliati ma le afo ile ba le tato lotoa ia o fia fa to fa pianga ma ko paula to ina wa ma ole to sanga ma to te ba ele ta vale le stala ina ta vale ko to ai fia le malu le atu de tu langa la to ia le stala ina ta vale i to mi uma la me ka le stala ina la ta vale mo to sanga mo la con carácter pa pe foi le pengo le one fitness por pasi ina to ta vale ia walo sanga le mu la tele fa pe foi le la balu la tu la tele pe foi le maintaining o le aseta auto tung the servicing le la tale e fai fu mala company mo le tonto sanga vai o le maula ba sia ya ele ia me sia falta vale tonu ni fila la to fai el mele ta pena ya ko ile metcas e Samoa awal no foi le mo ni fa mama benga ke le fa mama benga auto na fa posto ti pensa la te le o vale io le bala ba il tonto sanga le bala ta vale ta si le bala le luafe ile lima ile onu afe tupe pasoina o mola tabali doe ale fanga pai uma la merta company itulanga foi la que me foi o passo tabali itulanga ia ya mato sosonia foi le teatro ia il tau o passo tabali ka o come passo tabali itulanga pa penga io fa popo ma service me mana to ia que le temi sosonia do me cansia oi tu salamate uma toto salamate pai la babosi na me socialmente tiveta fa petu me se tabale e fai no toi Samoa ya ele ma fai no tau ang baleina que o se lava lo watinu pa su mai ma pio mai no tala mai au to no talo me ka fa pe o timi taulia tabale ma sai ni con carat tu danga pa pe e foi ta su fina una si la firma malu la no ya tele tabale fai no filina pa su mai Samoa tele tabale da te faso mua la microfinance ai le fai ala fai una e fai le tabale da te mua ta faso ke no fa mala no mala ba tu nga microfinance be pengi fiti tu la penga le mafanga o tu la fongo le malo tu la uma la to yo con tu no finance o interest rate me create me uma la nga tu pe tu la fa penga da ba tu fa tu nga tu sia e le se poto ya tu sia la to ya tu ma fai la ba e so te e fa mama tulanga umba bisi tulanga Samoa su mai no tala mai au i le lusalau kemeni strike i papa to i manuka nei papa to ya tinane po in paina bar au tala line ole o iva lua fitu lima balu tasilu o iva lua fitu lima balu tasilu i protesto faia pe ai ole o lo tasi pa tuono lima fa tasi o lo tasi parte tono lima patas man tele la bolu de Samoa man le tu se watnu ya mo so finangalo mo so pa e la tunga tia ya ba fai ba filima to trainer ta to tinu ya mo temlei pa to pa su ko te so tia so i foi ala sunga tungsia ka tu ala sunga tungsia bolo beka kas per fa fonga ba yai
Wala wana telefone olu tasi fa fi tuono limba fatasi. Olu tasi fa fi tuono limba fatasi. Lua silau Kevin D Strive na imanukau. Olo yele tutua sunga tungsia. Eno talima ile tebele wachi loto e lua se furu 5 minute nta leo leitu lai tasi. Pamaloto tu fina finga lotu. Ya Samoa malova mafuta maya ol mafine. Vai fare calo a per monga o vele vai che. Catalovati a fare te vanga malor si fu laude lei. Pamaloti a Paula si priati sei fu moria nei fu te meleoli. Pia tau pomale fondo ro bati fatalovati le nei yaso malor mafuta mai. Ya namu manu tele sem tu malatu fatalovati fa pena fo ia tamaleala malo fa tel mafuta mai. Le fiu talamoni fatalofatu tatu programe. Ya balto telefone la tolo mafuta mai lungo tatu tau tatu udanga. Pabalo atu le fiu ngol konsulo tatu malo meze fo la tu office i tu manga wenga da nisi fo udanga matua o lo mafuta mai moto sa bol le fo temela uli. Sida fa Fiafia nga mota tolo ne yaso. Peo se tau fungala au lungo le laulau. Salalon manongi. Waina mai le nei aso le kuka manongi le tautonga. Walava le mo oe mahau. E peo se te ufugala au. E tu mai luga o se lau lau. I luga se lau lau. Ua puaina lo na manogi ele sao. E peo se te ufugala au. Mai luga se lau lau. I luga se lau lau. Ua puaina lo na manogi ele sao. Liu suavai e loto ma feliu liu ai. Se mea ama fai ai ona feilo ai. Ua so o levasa ma ua pesi mai le matagi. Pesi mai le matagi. O te fa amoe moia oi o le lave ai. Wacho ululu mai o le sau mai e le monie. Wacho ulule alofa iluga o kipeona. Wacho ululu mai o le sau mai e le monie. Wacho ulule alofa iluga o kipeona. La tapenina yo le aulolea. La tapululi fano e pofea. O boila umana mea ele fa agalo ia sofa ipea. Lo ufiafia e ualega tamailea. La tapenina yo le aulolea. Oh, la tapululi fano e pofea. O boila umana mea ele fa agalo ia sofa ipea. Lo ufiafia e ualega tamailea. Peo se tau fungala au le nei funyaso. Ben ma yava fatalovatu mafuta wembala inga nai marasco. Apelua
Na upu lo fatisima nai sa fatoa. Na famalo atu ai mafatalo fatu po kalame tanto. Isho tatu watu no lo mafutu mai lunga le tasu tatu tasi ono tesi mal tasi famo. Malo lava le mafutu mai. Ila tolo mafutu mai tono latu ta vale. Mai valoti talia talu sanga. Palangolongo atu nei sa lui manono tai. Ben maiava mole to lo anga mole au ki tani for vao. O lo fia ngai makole nginga le yas. Yo. Te le lola le awal matu o ngau ta vai vai ngafa pole se tala o le wai lunga le awal matu tu malo le au sili. E wai lunga le au sili. O falangolongo ile tau nei ni so tala mai Samoa. Fa ilo ila ia le tulanga o le la ia si tanga fo ile o pasesi. O pasima taxi. Taxi la pasesi ma pas. O le ua fo ile no tilo fa ngamalo ile tulanga o ile tonga tau pensini mersuau. Le la o manatu le malo o le afa si tanga. E fo ile mo nai avita vale. Ia pone ave taxi, ia pone ave pass. Lango tangotari pensili temi nei. Mana ia? Ai ila le mengai follow mai tu ole mana ia fo ila falangolong. O nei fa se a fo ia o te leo ave taxi uma Samoa. E fa se a nisi o ilanto. Ave nga i meni ave taxi. Nisi ave taxi e ula la tu tono la tu ta vale. O nisi ave taxi, o la tu la ei, o lo avi ei ia whaitionga fo nisi o la tunu. O la tu la ei, o nisi ave taxi e pulo ia o le short fo ile o le fuave pupu ia mo le ufutino. E lo ave taxi umala. Ai e fo nisi ave taxi e le te tape na ina tavale. O whala kolongo i? Nei le tai o nisi fo i o tala. Mai Samoa. Patasi ila, mal mea leo leo hulo le ave taxi to tono le tavale. E se le mana ia. O le winga la utala fo le mana ia i o vaenga ia to i tilo lola iai. Ia ave tavale la hiti tono le tatu watu ne tatau. Le anga yeile si tangata e uso to tono la tavale, o tavale. E a foi. Ele fia le melo le o skareki. Ele stanga alisi ave tavale so, ele stanga tali spase se o so to tono. Ele fifia melo bangonga skareki. Ala ura le afta vale. O le si tangata e fa so fua no fia titi. Po le ale tonga talo taxi. E fia so fua titi tangata. Ile tilo mo le afta vale. Ave taxi. Tilo mo e fo lingo le taxi. Ola e yo le taxi. Wala vale na ta mo yele tu ai nga ta vale le ta vale. Ponga lo mal pase si to tonu. Alongo ko oka se manga yo le mangongi. Wa foi. Mata mai ate ole avita vale. La tu la le tangata le pase se fo ilia la tu. Me se la tangata i afa peringila ko tangata ati malanga de fafo. O so to tonu. Oka. Ai punga mai fo le taxi ole manga yo la e. La vale na. E fa Sofia ile passe se fia halu to tono le taxi. To tono le tavale taxi. Se le manga ia mani tele vai nga ia. To tilo ye wale la ye la si tanga passe se. Ia mole au fa tavale. Ai to tilo fo ila. Ta tu ave tavale ila e te tau na fa. Ia male ula to tono tavale. O le mea ngai pule la tavale la tu ai o le mana i o le fu wa fa mana. Tu ala loi mona i tavale u te loa to tele le atu. E ma futo i ngol tatu poklame. Ma futo i ngol tatu poklame. Ave taxi tu mama. Ave pasi tu mama. E au ki popole le palpala ula i pe wa pe ki o la me maka. E pole. A o le tu na maleanga le ave taxi tau ona ia. E la e mama. Awa ya lunga i farkala puker ke siva ke la i mama sa onga wow kula fongo al kamang ai tau na e alu la te mama lula e nongi mana i la ta male Dai wati lo just formal family te ja leo late to light asi to radio Samoa Slip of Jolamo
Ia ma wha malo atu nei avita ma le umalawa I tolo le tātou wā tunu manu ia tele tito mga ruanga le uli. Vai al tātou musika le ata ni mai watu tātou wharinga. Alui tau whare nganga mo oile nei fu iaso. Ke au fala vela ve kapa kuile pamu wa o kui luga siva lole dance floor e musu mai e o ayo lo itoa ese lele ele fia maka ese e akafa so ko e mata I pepe wa o akaloa ma wa aila o keige ayo ke leilo aiga se o keige vai lele vai o e sole siva fai ma fua le ke le o fa fige fai o ka I kwalua e ma o ai fa pe o so lucky e muli age ma wa ile fa mai le meko ai, la meko asiga sai, koko buole lau pese, kui meko, kui meko, le meko ai, la meko asiga sai, koko buole lau pese, kui meko. Ke sauma au mai e uma o le siva ko e Fiafia Mai ai au ale fai a se fa malosi po se fa fige o lau so magi vai lai si o ko alua gale ua ka amilo agi o kua foliga mai o le pigilo ma oi e le kau make o lea e moi se siva ma fai o se fa a kakau o le fa fige fai o lau fa gau o au si kai pe o se ke gei kiki o au kau sago wa kakau kai ifi kui meko le meko ai la meko asiga sai koko gole lau pese kui meko le meko ai la meko asiga sai koko gole lau pese Radio Samoa. Taslima iwatol amo. Tato te mana nao umalawa ia sao le whainga o loa tau whaonga. Ia mana tua, tau whaonga o loa uma tasi, lua malilima e puipui ai le tātou pāneta. Whaonga sao o loa tau whaonga. O le nā wai lima. Sa Eliane I Auckland Council Recyclables. Tāmaki, Tūriki, all together Auckland. A Chic Homes Limited. Wale taimi mua nei o mawhai ai ona rent to buy. E yeisau kiwi saver money nei e talaf. E mawhai ona mātou fisosoani. Ole finance e mawhai ona amata mai I le 5% le deposit. Whaatau sao mai I lātou e whausia whale. Whaingo fie mawawe. A Chic Homes Limited. Whafso tai mai loa shamaima I le olua tasi lua fitu o valuli maiva. Olua tasi lua fitu o valuli maiva. A Chic Homes Limited. A mataile aso mo se tae au manuia. O mana o mie o e pose isi lo a inga se fisoso ani tau fe malanga inga mo New Zealand. Imata au pue peo le vaita mai no whanau po ngaluenga. A whaia lau tali o le ioi, wala au loa Ken Ferniho o le Fern Immigration Services. E iailana lai sene, ma o silia ma le se funu lima tau sanga hola na tau tua. E toa tele tangata o fisoso ani iai Ken, imata au putau fe malanga inga. E awhia imata upu na o atu le tribunal, ma apili le minister. Tanga iana le Facebook, ma le upenga te whailangi I molimau. Mo nisi whamtalanga, wala au mai le Fern Immigration Services. O luatasi, tasi lima tasi, o lima. This is a huge reminder. Sorry, that was a bit much. This is your big reminder to do that little job of getting your winter immunizations, including flu, booked in now. They're available through bookmyvaccine.nz or your healthcare provider.
lu I tau mō le aso. O Yesu o le a lefa ma le o meka. Jesus the Alpha and the Omega. Faalinga lona mata upu mō mua, a lona foi upu e valu. O au le a lefa ma le o meka. Ua fetalai mai ai le alii le atua. O loo soifua, na soifua foi, o le a fio mai, e ona le malosi umalawa. O Yesu, o le a lefa ma le o meka. Jesus, the Alpha and the Omega. O se feta lainga tu sao le neia Yesu. Na momoli I le tele o ana faalinga. Na faa iloa ilona so o Ioane. A o faaunu ua oia. I le motu o pātamo. Fai mai le feta lainga tu sao Yesu. O au nei le a lefa male o meka. O loo soifua. Sa soifua. O le a fio mai. O le ou le malosi umalawa. O le a lefa. O le mata itusi a mata lea. O le ngangana e leni. E tutusa male ei po o le a I le ngangana wha peretania. O le o meka. O le mata itusi wha ai ulea. O le ngangana e leni. E tai tutusa male mata itusi sed o le ngangana wha peretania. O lona winga. O Yesu o le amatanga male ngataanga. O Yesu o le mua mua male muli muli. O se ngangana faa dinga. E faa iloa ai I le lalo langi atoa. Matangata faa tua o loo sawa ina I sawanga le malo Roma I lea vaitaimi. O Yesu o loo ia umia le malosi le pule ao male mana. Na te whaato I lalo ina ai le malo Roma. Mana whaato I lalo ina pu lenga sawa aso o se whainga malo. E o a I a satani. O le whiau tāhua lea. O le a lefa. Male o meka. O se ngangana whaalinga. Ua whaai loa atuai I tangata kerisiano. Ia o tou loto te tele. Ia o tou oli ma Fiafia. O Yesu o le amatanga male ngataanga. E amata Yesu ilona alofa tuno. Toe whaai wina Yesu ilona alofa tuno. O lona winga. E le whaai wina le neiola. E pua ngā. Lea ua fetalai manino Yesu. O au le a lefa male o meka. O te a mata I lo ua lofa tūnoa. O te whaai uina foi le neiola. I lona lofa tūnoa. O lona winga. O le whaai unga o le neiolanga. E whaai u I le leo le manu malo. E whaai uina I le oli. E whaai uina I le tala Fiafia. Au auna le ie male wha maoni. Ulu fale maia I le Fiafia o louali. E whaai uina le neiola. I le alofa tū noa o le atua. Samoa. O Yesu e amata mea I le neiola. Na amata Yesu. O Yesu foi. Na te whaai uina le neiola. I lona alofa tū noa. E whaai u le neiola. I le leo le manu malo. I le leo le oli. I le leo le Fiafia. Mo ta ngata whaatua.
Lātou te tāo fi mau. I lo lātou wola wha atua tua. I le atua malona fina ngalo. Awane i wha se ina tātou i nisi o o ngai nei aso. Whai mai e iri mai lole pu. O le i unga lea o le nei o langa. Whai mai e wha ai uina le nei o langa. I le wha masinonga ma pua pua ngā e tele. O le toto masa ma le ola ua wha umaina. Ma neia lea ua fetalai manino Yesu i le nei aso. O au nei le a lefa ma le o meka. E a mata Yesu le ola. E whaai u fo'i e Yesu le ola. O se tala Fiafia. Mō tātou tangata whaatuatua. Ia tātou tāo fi maupea. I lo tātou whaatuatuanga i le tua. Aua nei mamulu. Mai o tātou whatu. Aua fo'i. E whaai uina e Yesu. Le nei ola. I le leo le manu malo. I le leo le ori ori. I le pese o le manu malo. I lona alofa ma lona anga le lei. Samoa ai. Tali tonuia i le nei aso. O Yesu o le a lefa ma le o meka. Na a mata Yesu le nei ola. O Yesu foi. Na te whaai uina le nei ola. I le leo o le ori oli. I le leo o le manu malo. Ma le leo o le Fiafia. Au auna le ie ma le wha mao. Ulu fale maia i le Fiafia o lou ali. Tātou te talo. Whawhetai le atua. Ua e fetalai manino. Na a mata le nei ola e la ua fio. E whaai uina fo i le nei ola. I loua lofa tūnoa. O se tautinonga mautu lea mo i mātou umatangata whaatuatua. E whaai uina le nei ola. I le leo o le manu malo. E ala i loua lofa tūnoa. So ani maia ia mātou whi au mga aluenga o le nei aso. E manu ia ai mea uma. Lou laf swafa Yesu lo mātou wali. Ma lo mātou whaola. Ua mātou te tālo atua i nei. Amen. Fight.
Ya, o le fionga le tua le sulu le yo tātou vai ma le malamalama yo tātou wala pe ne whaafunga ma iai. E se le tau foi o le tau longolongo o le fionga pa ia le tua o le pakai ma lui tau moe. Lui tau foi moa u le fionga le li. A malo whaaftai le tau lungaina foi le pakai ma le sunga le whaafengainga. I ona ie le tātou pakai ma lui tau le mo tātou neiva yaso atoa. I o le vi inga e wha o le mal whaaftai e foi le tua. Awa o ia e tāpena ina nei fufuanga ma nei pakai mo tātou. Ia tau wai pea le tātou sawavari whaatasi maia, whaamarisi au i lau savalinga, whaamarisi au fo i lau fōlaunga, pe ona iei le nei masina lo tātou iai. Ia te tonu wa tō runga tuai le tau tua ranga tunga whawhengainga ma le pakarama lui tau mo tātou, pe ona iei le newa iaso. Ia whaaftei fo le tātou wa tunu le maftu mai, manu ia tele tūte mangaluenga o tō amtaria tō tele fo le tātou wa tunu o. Eva mai pea i le radio kasi lima i wakolu a mo. In this update, Hatohonu St John says a Budget 2026 funding announcement is great stuff. Ambulance services are getting an extra $35 million over the next 4 years. It'll help establish 2 Auckland ambulance hubs, increase staff training and improve electronic patient records. Chief Executive Peter Bradley says they're very pleased this investment's been confirmed ahead of contract negotiations with Health NZ and ACC. But this is one part of a much bigger funding requirement that we now need to get on and get sorted once and for all. I've been doing this job for over a decade and we've been pushing for this for a long time. And First Union says there's a case for full government funding and public ownership. Its report highlights struggles with our charitable funding model, including an ageing population, staff loss overseas, shrinking donations and the high cost of electrification. The Foreign Minister says we should appreciate government consular services, which are supporting Kiwis deported from Israel. 3 New Zealanders were among foreign activists on a Gaza-bound flotilla intercepted and detained this week. Israel's foreign ministry says they've now been sent away. Winston Peters says teams work around the clock in many parts of the world to assist New Zealanders. Fears government changes around mandatory building warranties will hurt smaller players in residential construction. The Combined Building Suppliers Cooperative surveyed hundreds of businesses, with many uncertain how it will work. Small to medium operators in particular worry it'll mean they struggle to access warranty providers. And football fever in our biggest city before tomorrow night's sold-out Men's A-League showdown. Auckland FC are taking on Sydney FC for the trophy at the Go Media Stadium. The first grand final played here. Auckland FC fan representative group chair Tim Adams says the atmosphere will be amazing. Being in a final and being in a home final after having a club for only 2 years, it's actually just crazy. I know the hardcore fans are really going to just make it an event to be not forgotten. That's news. In sport, Warriors halfback Tanner Boyd has signed a 3-year extension with the NRL club until the end of the 2029 season. That's despite the Aussie being ruled out for the remainder of this campaign with a knee injury. The 25-year-old's deal comes a day after 5/8 Chanel Harris-Tavita extended his contract until the end of next season. All Whites captain Chris Wood says he'll be watching Auckland FC's A-League Grand Final tomorrow against Sydney FC. He's preparing for his final round Premier League football match for Nottingham Forest on Monday at home to Bournemouth. Had to do it the hard way after a sticky end to the season, but they've been able to come out on top, which is nice. And a home grand final is fantastic. It's going to be a huge motivator, I think, for them. And I think the timings are quite favourable for us, so I'll be able to watch in the morning. Te alofa Samoa o Mr. Cowboy Lenny. Whaafafonga ma mai mo mai pea i le Radio Samoa. Yeehaw! Ona poia, ona no fale whanaunga pati mai o lalo le palapala. Savala watu ai o ia le moto tangata to tele o le o lo tutui lunga pasi. Mai o lo tutui lunga me mapapue. Mai foi o lo no foi me palapala. E telling you puna tautala ia ele pero
perfecta pati mayo. Maior perfecta sta mai perfecta. Eleo se perfecta matua. Elai titi lava ia. A tato manata iupu na tautala ia ele perfecta oka. Kelei loa kawaku ai kawak pea. Ano sa pati mayo ilunga o me mapupue. Sa wala watu ay moto tangata to tele oe olo fia moe. Mae olo fia ai. Mae olo fia feinu. Mae ona na. Mae e fa pena. Ole eu pusata tala ya ele perfecta fa pea. Amu ia le more vai o ia. E tele tu ai na vai pea tato mafa fao mamana na tu ai. Io vai wala oti. Ole vai se ngaluenga. Ole vai ile nofo. E tato no oe, ma le tato anga fa pese kumo se loku oka. E tailo u aveola uma o todo. Vangu e kei kapeli ele o kako kuku. Le tato ai ngai ma le tato no ai mai se le tato malo fa kai ngofo malo le fio moe fa tai mole yo vai o se me ese el tele yo fe awala mai ai vai yo ole fesilia pati mayo ile vaenga o ile vaenga o Isaako o Rebecca o Lazaro ya tato manatu le vai o Lazaro yo fenga ko ku angale ai kama fangwe Lazaro yo apenge o makako le ko vai a Lazaro ya se baila le que quiero Lazaro ela ititi Lazaro ia mato Yo, tala ni upo na tautala ia ile nei alu toto. Yo. Olei se upo sa tautala ia ile perfecta, mai. Ale nofo. Ya aka ko mana tunatu le nofo o ka o kan kuai ngofo. Ese le fa nofo. Ese le kuangofo. Ese le nofo. Ya va el nofo le ali. Tui la mamu. E ui ai ni ka rai to ko ngā malo. Ai la ngona lama i le tino le asa o le toto. Toto Samoa. O oi o le Samoa, o au o le Samoa. O le ale me pinalo ai tungua. E o mai ai tali li bala au. O le atau mwhai atu leo lumuenga. Tusa masalatu sao. A wase pesi. Silsila whafonga.
over maliono sfulu tau sangal tau tua al Christian Savings. O le au nanga so ani ilinga luenga le tua. E ala i le langolanguina o le fausio fa le tapuai, o mautau Fiafia inga, fa apea le fa atau, to e fa fau o mautau ngā luenga. Fafsota i mai le emaili info@christiansavings.co.nz, po le telefoni o iwa 5valulua o tolfitu, o iwa 5valulua o tolfitu. Tātou ngā lulua whātasi, e whaalautele le malo le atua, e hiaia inga whapitoa. Ua mawhainei o na whaatau wantu top up le Digicel i lunga o le upenga ta whailangi a le ClickX Pacific. E mawhaifoi o na lafo aise leni i le MyCash a le Digicel i Samoa, tonga fiti mawaruatu i le na o le 5 ta la. E le leile reiti aso taitasi ma e whaingo fie foi o na e le stalai. Asisiane i le clickx.com e lafo aise au top up a le Digicel. Pe lafo i foi sau tupe i le MyCash a le Digicel Samoa, tonga fiti mawaruatu. Morisi whamtalanga wala au le olua tasi 5 tolu tolu whawha. Olua tasi 5 tolu tolu whawha. O tau sa ili se sa mo lo ainga. Po o tau sa ili sa umasini tutua pe o le Hilux ma le Ford Ranger. O le au nanga ale kaseti e whaafai mo fie mea uma. E te alu ma lau ta avale. Ua e malie atu atoa. Talia le titongi vaiaso, lua vaiaso, pe maasina foi. Tu atoa lo whaatu atuanga i le kaseti. Te tala fitu aso, tu atu si fitu tasi, East Tamaki Road, Papatoetoe. Telefoni lua fitu fitu, ono fitu lima fitu. Lua fitu fitu, ono fitu lima fitu. O e fufu e whaatau ese lo fale. E te manao i stangata e whaanongo ia oi, tau tua mo oi, ma malama i launga ngana. Vala au mai loa le malu mawhatau Bob le malu. I le olua lua, tolu ono o, 5 lua iwa fitu. Olua lua, tolu ono o, 5 lua iwa fitu. Talo fa Samoa. Wa ule ne yo kasu tialu. Awal suia le ngila wa le kio. Aeva eva mai ina se fudu 5 iwa kolu. Amo Radio Samoa. Vevela a. Laibele wati lewa lua se fudu ma le 5 minuto tele July tasi. Nei a tātou tala pufoi tala mali e whanu file muwaile nei a oli. Pata se ma si funga mali e nala ufoi pese la fianga le tumalolo mwenga. Pene wha funga ma iaile nei fuiasi. Ia te tolo ina pia le tātou watinu le tapo inga nei a tātou tamam tila matue mautu malawa le ngatu fo leo sunga wha whiangainga. Le atunu leo teo tali watu tiu tu mga aluenga o teo nei as whalaile. Wha malolo no sai malolo fo le wha malosi. Diso la tō le ua tapenatu mo ngā luenga la tō le uri se pa e fu stemele pōna nei. Pa pere mamalo la tunu o le ua whaasauni mo ngā luenga o si fipo. Al wha malo ai ai le o nga foi mo le tautua li malo le malo i o la tu whaiva mo la tu tiu te pe o ngā ruru ai leao mo le pō. Wha malo o le sai. Te ilo le whaingo fia foi o tau tiu te mo tu whaiva pe o le whianga iai. Tau whailawa ina ia mo o le saonga le mua o le tātu watunu. Pui puinga mai i whawhitauri ma me tupu. Lea ainga mo le ainga. Mai se foi runga la tele. Fa malo atu ila tatu paklame atu to u malava ia alu mtum whanau o tatu watinu. Leo lo ngā rue i le ngā ruenga malo le malo. Fa pe foi la to lo ngā rue fa fomai. Tasi le mtanga ruenga o lo ngā rue ia ele fa ingo fio foi la to ngā ruenga. Suru fa ia to le atinu ia ai atu ai ia o tele foi tala nei fomai. Ewe. Mai se ila to lo ngā rue to le fa mai. E tu ai lo ia na usi le fia ila to. Lo ngā rui tono mo ngasi ia on sai fu o tu tala tangata pe atu wai ona le wo tatu o le tau marulu i ato teli la toa mo fu ngasi fulu ya mese la to anga ia to vatu nei fa na nei vai temi le pesi or fa mai lo fulu o milito tele tu la tas o man tua a tele lo pa na fi po tala to na fi no o mata i lungo le melo TikTok o ori se o tele fi fa tele melo TikTok o tele fi lungo TikTok ai e ia te biti alu ai lunga telefoni. No tau ila, e se to tele o atatu watunu, e le nganta i li, au te mai tai. Fie tele i lunga TikTok. E ua, i vai nga fu i e tala noari to tele ila tu i le piskolupu. E wha soala i lunga TikTok, e nga ngana ta te whalongolonga i fu i taitaia. I le wha ngā ino nga ngana a o lae e filongia a li i mata mai tai. I lunga le TikTok. No tilo lea. E iai ni so i lantou. E iai ma se tasi o li. Sa i lunga le TikTok. Te ilo peto a wha e i lantou se i lunga.
Na vai e le ilea. Te le lope. Ilea ali ipe pe le leilo la mafau. Pe tau wha le tonu. No tilo tua ile aluane o te lopo o sona grandma. Na aluane ai. Au o wetua. Sole. Wa ngofo le li pe ku leilo na tina. Pe e tumma fo ile li pe o pe fa alua fa tolu no tilo ti ai. Ale fai mai lunga le. O le TikTok. Lo mata le fa pesole. Vai I winga. O a mionga whānau ole, a ua uwa ai atua, e matua le lo matua. E matua le lo matua, le watu, le wana I tua le mukuka wa pia le mukuka le whai mari TikTok o sau ninga tangata le ilunga le latu kurupu lea. Ai lana ila si lo matua te lola e lana ile mukuka. Ai no foi le ima pie tu lei pie, kai o ngale lo tina, le lo matua. Pie whaalua lana whai, o wa pia sole. O le mare e tele. Malima le tele langa ala tu e baba yetu. E matua si lo matua te lope na ala ne po sana puti, po sana me ai tau sami na ala ne ai. I ai ngofo ile ile. Ava pe o fa fonga mai ile ile ai meselo na ainga. Ma tilo ye lunga TikTok o fsidi. E fia ia mionga. E te fia tilo ia winga ai fai esta mai titi isona ti na matua. Ai au alai lunga o penga te whailangi. Ai tilo fo ilai mātua. Se I tanga ia nea mato I sila ane ngā ina e whanau. Ole le tasi le vae ngai lunga o penga te whailangi. Le ngā lua vai, wafilongi e matama I kamara ki fu e peka I luas fu tau sanga, fu valu tau sanga I lunga, kamara TikTok. A ngangana. A ole vae ngala pe o tala nua tua I le uli nei. O le whaatino ina le tangata lea, ele li ilea. O le ngai oinga ngai lona tina. E whaise uofo. O te ofo ilea, ile mawhaina ia, whaia le tūlanga, I si ona tina matua. A lai whailunga o penga te whailangi. A whapele le leilo ma whauwhau. O e koe harurunga ia meo TikTok. A whapefu I o winga ia malau a mio e whaali, I souta mama soutina, au te haru lunga. Ia tautua nā fwoi mā tātou e o lunga me I o TikTok. Tautua nā mā tātou, o la wai ole whaari ari, o le lau langi ako. A konga ngai mai sau kupe. Ia au kere lo pe whekawiri ngā me ke whaia. Nā o se tu alalo ele pule tia le vaenga. Ai, o le tu alalo aia, tilo. Ai a ola na filongia ia tama mateine I lunga o lea fo I vaenga. O le ngangana, o le fisili, e mawhai o na tatu tilo. Langau tilo, ia inga o la ewa, wa ia fwoi mātua, le wa latu wawa ia I mea ia whai lunga TikTok e latu whanau. A le fisili, mātua, tatu te fia I ele tūlanga. Ai tatu wawa ia tu sata tama teine, ai filo bai lunga se kurupu whapea ai. O si kaimi ka whakwa mai, ia, tate refi whanga ina vai ngā lai lunga, ngangana le whanga I lunga I lantou. Ai pele winga la tala wa vatu le nei ole. Tātou ia, mata masi uso le asa fa ile tulanga sutina. E mana umielo fa maulalo mai fa to ese rutina. Mana umielo fa maulalo afa pe fo ie. E te ilo fa ale tonu lo ma fo ma fa yo ie tulanga. Ele te tauna e alu lunga TikTok ma fa ilo ia vaenga. Ai taua lu fa maulalo. I loutina, mai whato ese iai. E winga la utala fo I lea, o le manuia ma le malaia. Nai mātua. Ai le matua alofa ia. E le mawhaina tango wha malaia santama. E le mawhai. Pau ale vaenga e alofa le matua. O a winga to inga winga whapea. E wha anofo leila le matua, to e wha atonu, to e awai. Ai e alo tuanga ma tu alalo, tātou. E to inga tupulanga ia. Aua, o te whaia. A ilo fo I te le alu lunga TikTok, a le te whaia I tutono lu a inga ilu ta mamalu tina, o le whai mai alu ka mamalu ki ngā e punga, aua, o te whaia.
tu alalo na titia. Au te whaia. Le anga le tau singa au mātua i ant oe. Mai ei lo pepe mea mea. Mai to tono le manawa lo tina tu load whaafonga le tu se i ho o na e iloa le laulangi. O wale teimi nei. Pe whai fwoi lo to rua malau whanau le teimi nei. Na e tau si au mātua i ant oe. Na e tau si. Na le winga lau tala. Ana e te talo na i au mātua i ant oe. Ia manuia oe. Manuia lo to rua. Manuia lau whanau. Io o mal teimi nei. O malatu ngā luenga whaamatua sa whawhanga, whaainu, awe o le aonga whawhainga luenga o e watu tupe. Now, lewa e whainga luenga. Wa whailu to o rumalau whanau, a o le latu ngā luenga, o le tatalo ma whaamanuia i atoi. A whapeala o e ke whiwhi eru kia rungo mei o TikTok. Ma e alu e le ase me o iai, ai wadi ngana. Wadi ka ngana. Leanga o lo walu lungo o penga te whailangi. O lau aeru whailoa atoa o lau langi atoa. Ele wapenga o se kua kasis ka no. O lau aeru whailoa o lau langi akoa. Lau ngā ngana lai whaongaina. Wa lava le nā. E tau atua i le whale ha onga. Lea sa e iai. Lava le nā. Ai le aise matua e nofo whai whatulantama. Aru lunga TikTok. No. O le matua ia e awai. But ai ona le tamaititi. Wa ova le mimita mal malova le tulou whaafonga le tunu. Ma fui ngā rufi whaari e lia lungo mea. Au e te nau le tupe. Ai se sele au wala e whai ai. A whape mawala u tupe lunga TikTok. E alu rola ia e join telut kurup. Ai se sele ngangana. Se sele au me whai. Lono winga ele fitawi. Ia la tu alalo na le wo mana tu alanga no tilo o lofa sitinalea. Silo matua luana i tua tilo le mu kala fai me TikTok tangata lea. So le ai pa mar saunginga. Pie kai ke rola to tele la to la sit na sit sile ye. Ia to tanga ia ne matua to tilo ane. To e baba ia ne tatu fa na ne vai temi. Wo o tu pulanga la til temi ne o sa telefoni. Ua sa telefoni. Wala tu whaonga i nai, ia awale le te tau ana la tu whaia ala ya onga. Au whalongolongo mai fwoi orta mai titi a onga nai tele universite, nai e te whiangai maonga kolisi o le whia la onga. Aua, o ki wawawi runga meanga o TikTok. Si e maua leisa u ngā ruenga, makasuru pengi au kanga, mai whalua i marisuki, te le se taui, wa e whaia iau mātua e ala isa u ngā ruenga. TikTok lo tato. Ona e TikTok lo lea. Ia aripito lau fu nā tātou mātua. Nei te ua tātou whaatamala i lea vāenga. Ia ai tauna tātou toi tilo ma tātou wawai. Or whaamanatu. Tau ana manuia tātou whanau. Whanau. Aua nei whaia lea tu ngā tu langa whaapea i tātou mātua. Aua te whaia. Whaapea fui whai mailo tina. Ia to pe tu sa pe lu su tasi o to sanga po lu su tolo to sanga po fa lu to lu fa lu fa nau ai le te fele melo fa melo matu mai oso awa o ke fa ia fa wal melo fa long langa yeli taimi e te fa ia tu i lau fa nau ai kuri oso ma lau fa ngau la lai mata ta mai ti fo ia se fa nau ia o eva pe oi pa la fa melo ki nga ai oso ki e vo la kai mi ke fa ia ko i lau fa ngau ai kuri oso ma lau fa ngau ia tauina so soni atu tatu pokala me mo tātou ile nei fu iaso a o tātou tā penal wha maino tiu te mga ruenga tau tō nā fu i mā tātou nei tātou whanau lea onga a le tu alalo nā te tia mal pokala me Fiafia Mai mo tātou tau tō nā te pulanga talavou tau tō nā o le TikTok ile ngā ohe ke makamaka ai le ai a makamaka i fu ia mātua ia ngā leo so le Fiafia mātua ia te utoutou winga a ia mātala tātou mātala iso se mea i lunga o penga ta whailangi, o lo walu lea onga, o lo walu ngā ruenga, lunga la tele, tātou mātala i mea uma. Mā fua na mea uma, tātou wha mai moi lele, so sani mai o tātou mā whau. Mō tātou loto, ina ia manuia mea uma tātou te whaia.
au kele ai kulia o ke asuvai ile mama ole ala o ke fiu ela au ke leilo a peka ke aka foi mai le fale lulu loka ulu aku foi ga ulu ai uma kalo fai fa pe au fie ku aku fuje mapiuki se suga silia ona fauma Uo so umai fula fula ilo ufa aku ile umukuka leta utoga sega ele o au sepologa saulo atafa atofa umalo ufia faiava Uke moe ile ako e vave ala au ele ai o se fato aga Eko akele kama o le sifio kaka o le matua pa i e lava A o aga kagaka se gaolo aka e fa kulifi i le ala E o i le taulaga o le vao mala e misi mase tupe i le kaga mali e mai o e suga o le kogulega o le a o ufo i kua mala u kala lenga e fai lo tama ele tutu sa uma faiava Sao kausi lava male famoni ai vave ai ona o oti Na o leo mau mai ai uma mea ai e leo au se ai sua vai Bread of life sent down from glory. Many things you were on earth, a holy king, a carpenter, but you are the living word. Say it now. Come on. Alo lava le soifo manuia le tatou atunuu o te whawhailoa i te fōi mai tatou polkalame o le anreto leola o se upu o te iloa lawe mawhai o na whesoasoani fo i te oe i le nei yaso. Mai tusia e peru lom ta upe wha lo na whai upe sfuruono e whapea o le mea lea i tatou whaalatalata atuai ma le wha malosi i le no whaali o le alofa tūnoa ina ia alofa inai i tatou ina ia maua ai fo i le alofa tūnoa e whesoasoani mai i o na aso e te tauai. O le alofa tūnoa e whesoasoani i le taimi e te tau po le taimi tātou te mo mi ai. O le upu mo oe i le aso le nei whapea ia e maua le loto tele e te whaalatalata i le atua i taimi whaingata. Ua fia ni taimi e masani ona e tau mawhai ai lou lava i loa ma lou lava malosi e solve pe fo ia ou lava whawhitauli o ngaonga o leolanga. Ina ua teia oe i whawhitauli te le mautonu ai le vā oe malau tō lua whale ungalii po le vā oe malau whanau po le vā oe manisi ngata po lau pisinisi rou ainga o lau ngaluenga ua teia oe i se whawhitauli ke mawha ua le mawhai I always love a pe fale natura lo tau mawhai o le mea mua e ke respond i whawhitauli e te tau mawhai lava i le mea ua e loa so malosi e sawa vai whawhitauli but e tele na ngalo ia te tātou i nisi taimi o loo iai le sili o na malamalama i o tātou whawhitauli fai upa sifuru lima e iai tala e fai mai i lunga atu fai upu sa fai tau whapea e o loo ia te tātou le fai tau langa sili e mawhai e ia o na ti ngā lofa whatasi mai tātou i o tātou mai vai ngalunga upu e ngata i lo tātou me ngata i lo tātou inoa ma lo tātou malosi o lona winga o Yesu e malamalama le lei o ia i o whawhitauli e le ngata ina malamalama o ia i o whawhitauli a e na te langona ina le lei lo fe me siri nei na mana ina mo whaitauli me lea e le ngata ina ia i loa ma malamalama whawhitauli tātou te ui ai a e na te langona ina
o langona mga warangai ai i le taimi tinga ma le taimi le mautonu o langona manga e mawhai o na langona e Yesu. A wafo ila o Yesu nga ui ni mea lea o le langona tinga ma tu la fua ai ma mea whaingata na ui eilo na olanga mo le asa ino le whaolatanga mo tatou. O lela, o le mafuanga le whai whai pula si fugono, whai mai, o le mea la lea, ia tatou whaalata atuai i le no whaali i o le alofa tūnoa e alofa ina i tatou ma maua i tatou le fisosoani i ona aso e te tawai. Whai mai, o le winga le upu i ona aso e te tawai in time of need. I o le taimi e ke mo mia i le fisosoani. Whaalakalaka i le no foa o le alofa tūnoa. So o le upu mo oi le aso le nei. O iei se whawhitau li tele o whea ngai ma oi le taimi le nei. O iei se mea o pressure ai o e ma e manatu i fo o uma i lo malos. O iei se mea o e popole ma e atuatuvale i le nei aso. O le upu mo oe whape mai. Whaalatalata i le nofoa o le alofa tūnoa o le atua. Aisea, a wā o ia lea o le whaitaulanga sili e malamalama i lo whawhitauli na te langona le lei. Le langona na te langona i nei le taimina nei. Yesu au te talo whapitoa mo so se tasi lava o lo o desperate e fia maua se fisosoani. Ia e apatu mai pa ia te ma ia o nei loa o na whaalatalata i le ao o lau fia. Whamanuia o no lau swafa Yesu. Amen. Tele
Ia, wa malia lo loto ia oe. Ma nei ele tōlu ngaina nei vai aso pene whaafonga ila reto leola le tau maftanga whaleanganga mō tātou. Tātou whaalatalata i le li. O ia maliei o tātou loto i mea lelei. O ia fo ine maliei o tātou manao i mea umalava ma mea lelei umalava. Whaaftai mo le upfolofora lea tu o tau alu ngaina aili tātou pokalani. Ia, tātou whaalatalata i le li. O a whaafita auli, o a whaingatā. Wa me lo tupu nei vai te me lo tantu ia le tonga tau sei fuanga leo fa mal au la fiong pa ia le tua mo tantu fa la talata i leli wa fo i mai o tino wa me tatu tipo pole ai mo tatu watu tu vale ai leo wa mai le up fa lai au mo tantu mo le fa ngol vai aso fa la talata i leli o le fa la talata i leli nei se me fa ngata i le tua a fa pe o le fa soa a fa pe o le telo me le te loa e o lo fia mo le so sani lo wainga fa la talata i leli a woni tatu tilo pe upo le aso nafi maltau na le la a woni tatu tilo fa fi tau le fa pe tatu o ka se fa fi tau ai ngalo ya ti tatu e ti le atu le tu lo tatu au na ya e ma fai ona fo ia fa fi tau te bele wa telo to se fulu mal iva minuto suma tasi minuto talo le tu la lua tale tu la lua fa mo le fo le to fa ya fonga mo wal tatu pokalame fa wa mo le nei fo ia oli se o se atu nisi do tatu fa se silanga vasilanga nei ala fi anga popua fa si tonu ia le nei fa se silanga fa mole suli uma o alam tama fa na wala fi anga popu e savai o lo alam papa au kila nei maso si tafa lava maso si tasi lava e fia tongi ia sana maa a lava le fa mo o le tatu fausiina o le tatu malu tapo e fa kasa i tonu o le tatu no o le afia le filo inga i o Tower Arts Center ili aso tolu sifulu lua olu ono ili itula tasi pa ia le tula lima le fiafi e mana mielo au mai tatu soala pule mafa soa lima suta la le tatu restala mana tu mai ia saula fonga awal tau amtaina fo le fa moi ili ava ma le fa la tele fa moi le audi atu le na aso u atu poina tatu filo ia ile lofo tatu mutai fa tai se ni le fa le tusi ma la lawa le maftanga alu tama fa na wo poa ainga sa alanga fa se la fanga o te fa se atu ile ava ma le fa alo i suafa mutai uma o le ainga sa alanga fa se la fanga e fia mo stanto filo inga ile astonai le fa unga le vaiaso luas Bartolome ile tula suma lua no fanga o le lua fituiva i East Tamaki Road i Otara e mana miel tatu filo inga e mana miel tatu filo fatasi e fata wina fo fanga tatu ainga sa talo noina ina uma tatu nofo sa faia de amtanga le nei tusanga monisi fam talanga vala wane ile oro fitu ono tasiono lua tolu lima o malu wa vala fa tai alanga fai mai eti o sa o ainga sa alanga se baila ile yalo tama fanau o sale au mua au kilani e fasilatu i matafale uma o alam tama fanau le nu o sale au mua o lo alam papa au iso se tafo au kilani o la faia tatu fontanga ile aso tonai aso luas Bartolome ile tu atusi o le valu our street o tahoho le tula se fulma le lua se pa ile tula tolu ile fiafi a wafo fuanga mo le fale o ngal tatu no Samoa e pei ona ia le tatu nga fono sa ia le masino mati tal tonu le lofa fa so le tua e ta ia tolo to se fu ma so matu ne yola ile aso ua ta ilunga fa mole mana tu mai ia la tai a wali tatu fa malstino ile aso Molisi fa talanga vala wane ile fa tusi le olu o fa tastolu tolu tastasi fitasi olu o fa tastolu tolu tastasi fitasi fa taisa nia ele tati fono ma le laulau al tom fanau o sale au moi au kilani Paula na tatu fa silanga lewa fa ntu mai mo tanto le fo ia oli ia o fa fonga ele tanto wa tunu pe ntu datu ina in fa ona enof Fiafia ni si fa maftanga fa ngol vayaso Tasilima ivatolu amo Radio Samoa 24 hours a day, 7 days a week, Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Mō tā penanga o wha moe moe te tele, wha whisa ta eile Lux Tent Rentals.
Maua fale ie nufoa lau stage maisi. Viri mai loa sartaj sing ile olua lua limatasi o limaiva lua tolu. Olua lua limatasi o limaiva lua tolu. O tau sa ili se Samoa lo ainga. Po tau sa ili sa masini tutua pe o le Hilux ma le Ford Ranger. O le au nanga ale kaseti e whaafai mo fie mea uma. E te alu malau ta avale, ua e malie atua toa. Talia le te tongi vaiaso, lua vaiaso, pe maasina foi. Tu atoa lo whaatua tuanga i le kaseti, te tala fitu aso, tu atu si fitu tasi, East Tamaki Road, Papa Toi Toi. Telefoni lua fitu fitu, ono fitu lima fitu. Lua fitu fitu, ono fitu lima fitu. O ti ngano ni fo. Whawape nei loi le Papa Toi Toi Dental. Ma whaongalau Community Services Card. E se iailo ni fo i le nao le fase fulu tala. E whaia foi ni fo auroi wha ai ila ai lau smile. Susu mai pe wala au mai i le Papa Toi Toi Dental i le lua fitu valu whabalu tolu o le tua tusi tolu fitu lima Great South Road Papa Toi Toi. Papa Toi Toi Dental Smile every day. Sa 5 minuto talo le chule lua. Tolunga si tautua mo le malo le tatu watunu. Awa ngali ati oe aso atayao. Ia le whainga le vaiaso. Mau fu ilo le tatu wa whainga masani mo le tatu pani popo mo le tatu German ban. O le aso la atayao no German ban ma le pani popo mo le cinnamoni. E le whaia tatu German ban la sa. Ai a whapete mana amia le tatu pani popo mo le cinnamon roll i le aso sa. O le aso atayao ia te ua maua le tatu. Wale puti. E puti o le Fiafia. Ia ua fu ia vai vanga. Aso sa maua fu ia wale puti la tu e tadi ele malulu. Io e male tu e maua si tau maftanga ma mafa la tu le Fiafia la sar kamarangai popo le Fiafia. Tatu telefone le nau tu nantu o le olu tasi olu fa fitu fa lu e vatolo. German pana tanto o le pengu ai valu male popo. Tatu felo le vas fou le lofa malenga le tua manuel to maftanga mal to faya fongamua. Se Manu Francis Swane. Manuel fa ngol vayaso tu alalo titia talo lisi ainga molisi ainga. Mana tu ani lau te talo nisio tatu watino. Ya mai se tasi wa vatu le tu lo lotu te talo ai mafa maria i fa ngol vayaso. Mal fa maulalo to ona fa mangalo se lo vai wale tau te mali lau fa fonga. Po kalame le so. Poto ale tau tai a sera natu yama. Mamuri tele le tu le alo atu fa ngol vayaso i tuti ma fai valo filima toi. Ai mai se tape nantu la whainga luenga tofi le tua i so se whata whai taulanga i alu ma le mana lan upfola fola tō matawina loto ma nganga tele ni nganga ia ina manu malo ina mo le tua malona malo alofa te latu tia so i fua mai manuia